Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt asawaḍ yelli neɣ micro ouvert s tefransist. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin, ya neqqim ssaɛa, imahat snat, alamma neɛya, di tesɛa alamma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara nqeṣṣret, ara d-nawit ɣef wayen i nḥemmel, ad t-id-nawi s tin n leɛqel, ad t-id-nawi s tin n lebni, mačči d ahuddu. Ḍemɛeɣ ad nemɛawanet tadwilt-akini, anda ad d-nawi tignatin lɛali, ya deg-s les anecdotes, ya d isallen, ya d ayen nniḍen. Lmuhim, ad tafem iman-nwen, wa naf iman-nneɣ, mebla yiwen ma yejreḥ wayeḍ, au contraire, ḥaca win ara iɛuzzen wayeḍ. Akka i ttmenniɣ l'émission gar-aneɣ. Donc, ad wen-iniɣ, donc, ass-akini n 9 yennayer 2020, mazal-aɣ 3 yyam d yennayer 2970, yennayer tmaziɣt. U diɣenni, ass-akini, wakini d yennayer-nneɣ, mačči d, yella janvier yennayer, yella yennayer-nneɣ, akken teẓrem. U diɣenni, ass-akini, ad d-nebdu imahat s yiwen yisem, yusem icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ladɣa imi asmi ibedd ar ɣur-s netta akked Meḥyeddin Xalef, wakini Stéphane Zivotko, rebḥen aṭas, aṭas n cciɛat i wwin, aṭas les coupes, aṭas i rebḥen, xedmen tarbaɛt n JSK, ssulin-tt-id akken ilaq. Waki Zivotko i yewwḍen ass-akini, ass am ass-akini, donc, 100 iseggasen di leɛmer-is, l'anniversaire-ines. Nettmenni-as un joyeux anniversaire, bien sûr. La JSK tessufeɣ-d yiwet turiɣt di Facebook anda i t-id-tesmekta u tqeddem-as diɣenni les vœux d'un joyeux anniversaire. Neḍmeɛ azekka balak, di temlilit ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre, ad d-awin imahat awal fell-as, donc 100 akka i d-ismekta dihina Ɛebd Nnur. Donc, ad d-nini kan Stéphane Zivotko ilul ass n 9 yennayer 1920, deg taddart neɣ la ville iwumi qqaren Lwow di la Pologne. Donc, yeqqim dakini di la JSK, asmi akkenni lɛehd-nni n JET surtout, Jeunesse électronique de Tizi Ouzou, anda l'ENIEM tuxem d nettat i sponsorisé-n la JSK. Di 77 armi d 1990, anda yella co-entraîneur netta akked Meḥyidin Xalef. Necfa kan yuqem, bedden mliḥ ar temlilit i sin les entraîneurs-agi. Xas akkenni ur nettett ara yiwen diɣenni, yiwen l'entraîneur iɛeddan di la JSK, ur ilaq ara ad t-nettu diɣenni, ula d winna ilaq ad nesteqsi fell-as, winna d Popescu, Popescu s ufus-is i s-tewwi la JSK le premier titre de champion d'Algérie, puis deux titres d'affilée di lɛahd-is, wid yellan la génération-inu cfan-as-id. Voilà, donc, wakini d tajmilt i Stéphane Ziotko, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-is, 100 iseggasen, d sportif, neḍmeɛ ad ikemmel, ad iɛic akter, ad iɛic aṭas ar zdat, anda ad t-id-nettmektay, ncallah, ḥedd iberdan, imahat tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ad t-id-tawi ar dakini, ad, ma yezmer, yeɛni, 100 sna diɣenni, c'est pas facile déplacement wakini. Donc, tura ad d-nuɣal ɣer wayen i ɣ-iceɣben, d le Raja, Raja de Casablanca. Azekka ara d-tili temlilit dakini ɣef 5 tmeddit, ara d-tili gar la JSK akked Raja. Donc, c'est la quatrième journée, le groupe D, yettekki la JSK. Le groupe akini teẓram yettili deg-s Vita Club, tettili diɣen l'Espérance de Tunis. Rebɛa yid-sent xedment mini championnat, anda pour le moment, c'est le Raja akked l'Espérance de Tunis i yellan deg umekwan amezwaru d wis sin, d nutenti i qui risquent de se qualifier, ma qqiment akka le niveau-yakini, ma zwarent akka zwarent. Donc, ad nini kan neḍmeɛ la JSK ad tdépassi, azekka ad terbeḥ, umbeɛd tamezwarut ad d-terr ttar, tis snat ar zdat, ad taẓ ar zdat s les rencontres i d-iteddun, u nettmenni, bien sûr, tiyiḍ ad xeṣrent à gauche à droite, neɣ ad ḍeyyɛent les points, bac akken la JSK au moins ad tessiweḍ ad tɛeddi ɣer zdat. Voilà, donc, d wakini i f ara d-nawi ass-akini, ad d-nawi, ad nkemmel, xas nebda nettawi déjà fell-as wayakini. Donc, ad d-nawi ɣef temlilit n Raja azekka. D acu les avantages i tesɛa la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre, imi ara temlil d Raja? D acu i d les avantages, le terrain, le tartan, aṭas ad d-nawi fell-as, ad nuɣal ɣur-s, kul yiwen ad d-yini akken iwala. Voilà, ad d-iniɣ kan timlilit akini, donc, bdan normalement ttnuzen les tickets ass-akini di ṣṣbeḥit, armi d 5 tmeddit, zzenzen les tickets, wazekka, ad bdun diɣen, ad ɛiwden ad zzenzen les tickets d'accès al stade, gar 9:30 akked 3 tmeddit. Ma d tiwwura n lestad ad ttwafetḥent ɣef 1 uzal, donc ɣef 1 d asawen ad fetḥen tiwwura n lestad, bac ad kecmen, ad walin les supporters, ad kecmen ɣer daxel n lestad, ad ṭṭfen imekwan-nsen, u timlilit ad d-tili ɣef 5 tmeddit, akken t-id-nniɣ. Donc, d wakini i d lmezwir i bɣiɣ ad t-id-nini, ad d-nuɣal balak ar wayen i d-yewwi l'entraîneur Velud ass-akini, yewwi-d awal zdat tɣamsa, xas akken ur d-ḥdireɣ ara, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur d-ḥdireɣ ara, meɛna nesla d acu i d-yenna, l'essentiel point d-yenna, yenna-d ilaq on doit faire le maximum, le plein au maximum dakini di Tizi Wezzu, ilaq les matchs i d-iteddun, ur ilaq ara ad texṣer deg-sen la JSK, tesɛa deux matchs dakini, wakin Raja akked win l'Espérance de Tunis, ad truḥ l'Espérance de Tunis ar dakini, u ad terzu la JSK, mbeɛd ad terzu diɣenni ɣer Vita Club, anda neḍmeɛ ad d-tawi dinna un bon score. D acu kan i d-yerran lwelha deg wawal i d-yenna Velud, yenna-ak ur nrebbeḥ ara kan akka en claquant des doigts, ilaq lxedma, ilaq lxedma mliḥ sur le terrain. Ilemmeḥ-d akkenni am wakken yuɛer, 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 ad s-yaɛer i la JSK bac ad terbeḥ, ɛla ḥsab-is, imi d-yenna lḥaqiqa mačči ḥaca la JSK yesɛan la difficulté, d les Marocains. Les Marocains tineggura-yakini, yesmekta-d aṭas les rencontres i d-yellan gar les Marocains akked les Algériens, ama d Lmuludya, la dernière fois texṣer dakini, ama d, amek i s-qqaren, l'équipe nationale-nni des locaux i ixeṣren diɣenni, l'USMA, waqila diɣenni, il y a eu un match n l'USMA, texṣer diɣenni. Neḍmeɛ ad teḥbes la série, d la JSK ad tt-iḥebsen, ad teḥbes la série-yakini. Imi steqsan ɣef les joueurs ma récupéran-d mbeɛd la Coupe d'Algérie, yenna-as tamezwarut, c'est un autre contexte, ça n'a rien à voir d winat, la Coupe d'Algérie, donc yenna-d belli les joueurs, ɛla ḥsab-is netta, ils ont totalement récupéré di temlilit-nni i d-yellan, u xas akken i texṣer, u neẓra akkit ur texṣir ara la JSK, sxeṣren-tt les arbitres, ulac akk deg-s ccek. Nekk ar ɣur-i, ar ɣur-i, nekk ɣur-i ulac deg-s ccek, sxeṣren-tt les arbitres. Est-ce que sxeṣren-tt volontairement? Est-ce que tinna, ḥaca Rebbi i tt-iẓran, voilà. D acu i d-yenna diɣenni Velud, yenna-d il y a beaucoup de casse de l'équipe, yenna-ak mais tura ça va. L'équipe elle est compétitive, yenna-d aṭas les joueurs, yefka-d aṭas n yismawen les joueurs i yuqmen, i blessin, mbeɛd ils reprennent difficilement, et cetera. Yenna-d c'est un match différent, yenna-d l'équipe n Raja, c'est une équipe bien, c'est une équipe qui maîtrise bien la technique, elle est réaliste, ils attendent la faute. Yenna-ak nutni ttrajun tarbaɛt i wi ttlɛaben, ttrajun ad texdem la faute bac, hop, ad tt-uqmen. Yenna-ak c'est pour ça ur ilaq ara nxeddem les fautes. U diɣenni, u la JSK ilaq ad texdem akkenni, ad tɛass ula d nettat la faute, u ad tewwet tiyita. Donc, d waki d-yenna Hubert Velud, usleɣmay n la JSK, kan teẓram, la JSK, il va être diminué, c'est les blessés, les blessés Tizi Bouali, kan teẓram, il va être absent, axaṭer yesɛa un problème, les ligaments, rupture des ligaments. Benchaïra diɣenni, il n'a pas repris les capacités-ines, mazal yesɛa la blessure di les mollets, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ sya u sya, ladɣa di tɣamsa. Voilà, la force, la force peut-être, aṭas i d-yennan les observateurs, nnan la force, bien sûr, le Raja d sin ileɛɛaben, Malongo et Moutouali, c'est deux bons joueurs. Ilaq la défense n la JSK ad ten-tmaîtriser akken ilaq bac ad izmiren ad uqmen ar zdat. Donc, l'adjoint n Velud, Maskarouf, yenna-d la JSK, elle est capable, mais yenna-ak, xas il a été éliminé par l'arbitre i la Coupe d'Algérie. Yenna-d c'est une rencontre difficile. U diɣenni, yenna-ak, yewwi-d awal akkenni di compétition. Compétition anda, as-nini tanemmirt-ik, le journal, wid ixeddmen le journal akkenni, il respecte au moins l'identification des informations i d-ttawin, ladɣa ar ɣur-neɣ di Kabylie News Télévision. Donc, Karouf yenna-d belli les joueurs sɛan une pression horrible fell-asen, yenna-d llan wid, imi ara d-kecmen ar lestad, ttaṭṭafen iɛebbaḍ-nsen di lxuf, temlilit, amek ara d-tili. Amer d lebɣi, les supporters ad xedmen lwaǧeb-nsen bac akkenni ad sneqsen la pression akini fell-asen. Tura uqbel ad nkemmel, uqbel ad awen-id-fkeɣ, amek i s-qqaren, le micro ouvert, sawlen-aɣ-id azal n rebɛa les supporters, akken teẓram, nenna-d tzemrem ad d-tessiwlem pendant la journée. Ticki nesɛa ttawil bac ad ken-id-nenregistrer, ad ken-id-nenregistrer bac ad nebdu yis-wen, ad nuqem, neɣ ad nuɣal ɣur-sen mbeɛd. Yella Meḥmud, yella Nabil di Paris, yella Tewfiq di Lyon, u yella Ɛli, Ɛli iḍelli i ɣ-d-isawel. Donc, ad nsel, donc, ad nsel peut-être i Ɛli, waki yessawel-d iḍelli, umbeɛd ad d-nkemmel s wiyiḍ umbeɛd. Ad nsel qbel i Ɛli d acu i d-yenna. Allô, allô. Allô? Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ. Amek i tiliḍ, ça va? Ça va, ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ass-agi, Ɛli? Ça va, akken ad nɣer ṣṣbeḥ, mačči d tati. Oui, oui. Asawaḍ ɣur-k. Donc, walaɣ iḍelli nouveau joueur à la JSK, normalement c'est un bon joueur. Ouais. D'après le CV et tout, c'est un très bon joueur. Absolument. Donc, les meilleurs joueurs de la Tunisie en 2009 et les meilleurs joueurs arabes en 2011. J'espère qu'ad ikcem di le groupe, ad yawi en plus, ouais, avec l'expérience i yesɛa, donc, nessaram ad yawi, mais c'est sûr, parce que c'est un grand joueur, yeɛni. Il est international. Oui, oui. D'ailleurs, même ṣṣbeḥ-agi, sliɣ i yiwet la chaîne akken marocaine, sur YouTube, hedren-d mliḥ fell-as, cekkren-t-id mliḥ. Heureusement, yelɛeb ar azekka. Ah oui, hein? Voilà. Ouais. Ah, bah, c'est bien. La chaîne sur YouTube, en direct, hedren-d ɣef Raja, dagi, dinna di Lezzayer. Oui. Ouais, hedren-d ɣef ujewwar-agi, ɣef la République, txemma JSK, c'est un joueur, il est dangereux. Heureusement, TRSK n'est pas qualifié pour demain. Ah oui. Non, de toute façon, il est bien, hein. Yettbin lqama-ines akkit, akka, d aɣezfan, bien, il est bien portant, hein. Ah oui. Non, de toute façon, il est bien, hein. Yettbin lqama-ines akkit, akka. Ouais, c'est pas important l'âge. La fois, le match-nni, Raja-agi, dɣa sɛan un joueur 34, meilleur joueur, c'est 34 ans. Voilà. Absolument. Le match contre Mouloudia, ad yeṭṭef ballon, la défense, yettruḥ arma d l'attaque. D'ailleurs, akk les buts sont sept. Ah, voilà. 34 sna, déjà, 25 ur tqeṭɛen ara. Absolument. Eh oui. Eh ben, ouais, c'est l'âge contraire. Neḥwaǧ un joueur akka, comme akini, avec Imas Kunnar, il a une expérience, il a un chouïa meqqer. Ouais. Voilà. Donc, inchallah, kan yekcem di le groupe, ad yaɣ tannumi parce qu'il a le gazon. Ouais, ouais. La Tunisie, le gazon. Absolument. Mais inchallah, ad yekcem kan di l'équipe, yeɛni, inchallah, ad yawi iman-is bien, mais la JSK. Ouais. Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup. Tanemmirt. Oh, est-ce que inchallah, inchallah, nerbeḥ. Yeɛni, nesɛa asirem ad nerbeḥ, parce que faut pas ad txedmeḍ si l'équipe i terbeḥ Lmuludya 2-0, dɣa ad tt-nagad-nneɣ. Nelɛeb yis déjà, rebḥen-aɣ par les balles arrêtées, hein. Absolument. Absolument. Premier mi-temps, ulac acu xedmen, deuxième mi-temps, xedɛen-aɣ les balles arrêtées, mais azekka, normalement, nekkini sɛiɣ un espoir ad nerbeḥ, parce que déjà tamezwarut, widak ur lɛiben ara mliḥ di lṭaṭu. Ur lɛiben ara mliḥ di lṭaṭu. En plus, tannumi lɛiben di stade ameqqran, donc, nekkni Tizi Uzzu, normalement, ur sɛin ara aucune chance. L'espace i ara lɛiben bien, oui, oui, sɛin ara les bonnes conditions. Oui, oui, parce que nutni lɛiben, généralement, lɛiben les gazons, les grands terrains, voilà, c'est le. Oui. Donc, ma d-ruḥ akken ar stade amecṭuḥ, oui. Tizi Uzzu, même ad nruḥ Barcelone, je dis, voilà, ça réussit des stades. C'est vrai, c'est difficile. Parce que le plateau, les joueurs, ils sont deg-s, donc, ah oui. Même Mouloudia, par exemple, quand les Boulogne ileɛben, ur xeṣren ara. Quand les stades akka ileɛben, ur xeṣren ara. Mais foot, les gazon, gazon, ssen-as mliḥ. Absolument. Leɛben mliḥ gazon. Donc, sɛiɣ asirem ad nerbeḥ. Inchallah. Ad nawi 3 points. Ur zmireɣ ad d-iniɣ le score, mais 3 points ad t-id-nawi. Inchallah. 1-0, neɣ 2-0. Lmuhim ad nerbeḥ. Inchallah. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup. Tanemmirt a Mimuḥ, bon courage. Au plaisir. Ṣaḥit. Ɛla xir. Slama. Voilà, nesla-d i Ɛli, iḍelli i d-yessawel, yewwi-d donc ɣef Usama Derradji, i d-tewwi la JSK, yestenya. Tura ad yettekki di terbaɛt la JSK, xas ur yettelɛab ara azekka, meɛna yestenya. Donc, voilà. Tura ad fetḥeɣ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit akked uzekka, umbeɛd ad nuɣal ɣer Meḥmud, wid akk d-issawlen uqbel, Tewfiq di Lyon, anwa nniḍen, Nabil di Lpari, umbeɛd ad s-id-nsel ula d nekni. Donc, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Azul. Azul fell-awen, xir a Dda Muḥend, ça va? Xir, lɛeslama-k, ça va, lḥemdullah. Allah yesselmek, amek i k-tettilim, ça va? Ça va, i kečči, aniwa i d-isawalen? Mi tenniḍ a Dda Muḥend, anwa i d-isawalen qbel? Ina-ɣ-id qbel, anwa i d-isawalen? Anwa? D Ṣaleḥ, d Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, dagi, Mont de Balwa. Du Mont de Balwa, lɛeslama-k. Dagi yerǧawna, yak? Voilà, rǧawna. Lɛeslama-k. Voilà. Mi tenniḍ a Dda Muḥend, donc, ɣef lmatch uzekka, inchallah, akken twalaɣ, d lmatch ay igerrzen i terbeḥ la JSK, anda ad tesɛu aṭas usirem i wakken ad terbeḥ lmatch-agi. Oui. Kini, akken walaɣ, la plus importante chose yakk i ilaqen, d les supporters i ilaq ad ilin di ttiɛad. Oui. Yerna mačči i lmatch uzekka, ad préparin iman-nsen, ilaq ad préparin iman-nsen même i l'avenir n terbaɛt-nsen. Oui. Donc, surtout, attan yakk temsalt les supporters n la JSK, akken d-yessawel Samir-nni, sliɣ-as yenna-yak laqet des fleurs, akken zik ttawin tuɣ ijeǧǧigen-nni, tuzut. Absolument, oui. Ijeǧǧigen-nni iwraɣen, ttawin-ten-id di tefsut, keččmen s-isen ar les stades. Oui, ma llan. Eh ben, ilaq ad rren yakk ṛṛuḥ-nni n zik, xas terbeḥ neɣ texṣer, toujours ad ilin derrière l'équipe. Absolument. C'est vrai que le match yewɛer, parce que Raja tesɛa, elle est ambitieuse daɣen, ma tṛuḥ ar dagi. Oui. Mais la JSK ad tili à la hauteur, inchallah. Inchallah. Inchallah, ya Rebbi, ad terbeḥ lmatch-agi, wakken ad neqḍeɛ tamzizelt, Absolument. La deuxième place, neɣ, inchallah, pourquoi pas, ad nɛeddi les prochains tours, inchallah. Absolument. Inchallah. Mais akken i zemreɣ ad k-in-proposer, a Dda Muḥend, s'il y a possibilité, ad txedmeḍ akkagi, ad tkemmleḍ di l'émission-agi, mais ad d-tawiḍ un sujet pour comment organiser les supporters de la JSK à l'avenir, par exemple. Nenna-t-id plusieurs fois, nenna-t-id plusieurs fois, Ṣaleḥ. D ṣṣeḥ, exactement. Ɛla kulli ḥal, nenna-t-id, mais pourquoi pas plus tard, inchallah, à chaque quartier, à chaque village di taddart n Leqbayel, Bien sûr. Organique, iwakken ur nettaǧǧa ara la fuite i wiyaḍ ad ṭṭfen amkan. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Donc, et préserver le symbole, la JSK. Ah, bien sûr. Et puis, aṭas les idées i d-yeḍran, akkagi, en matière les supporters, llan wid, même, yella yiwen yefka-d une proposition, zeɛma, yenna-ak, nekkni nettɛic i l'Europe. Yenna-ak, xas ur nḥedder ara, ma amer ad ilin akka les comités de supporters, yenna-ak, ad nɛiwen bac akkenni les comités de supporters akkenni ad ttruḥun, ad ḥeḍren les matchs la JSK, rien que pour supporter la JSK. Exactement. Imagine-toi, c'est un patrimoine, Dda Muḥend. Oui, oui. C'est vraiment, c'est un patrimoine, c'est la seule équipe qu'on a. Absolument. Ilaq vraiment la sensibilisation. Parce que tettwaliḍ teqwa qil welqal-agi, or que c'est des joueurs, c'est la psychologie kan, tzemreḍ, avec des simples joueurs, tzemreḍ ad truḥeḍ mebɛid. Lxedma attan di le travail psychologique, d lebɣi, di la volonté. Lorsqu'on veut, on peut. Absolument. D ayagi kan. D awal lɛali a Ṣaleḥ. Voilà, donc ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-sawlen, ncallah, azekka, ncallah, ad nerbeḥ 3-0, pourquoi pas. Ncallah, ncallah, pourquoi pas, bien sûr. Ncallah. Tanemmirt-ik, aya. Ma yella, par exemple, yella wacu yellan, neɣ la JSK la trouve des difficultés, neɣ acu, ilaq ara ten-iɣiḍ lḥal, ilaq ad inin à la dernière minute, terbeḥ neɣ texṣer. Absolument, absolument. D awal lɛali. Aya, neǧǧa-yawen lehna. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ. Aya, Allah yessahel a Ṣaleḥ. Aya, slama. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Azul. Azul, ma kini, yella wi d-isawlen si hna. Ssawlen sin en même temps, ẓriɣ amek ara wen-xedmeɣ. Ẓriɣ amek ara wen-xedmeɣ. Ẓriɣ amek ara wen-xedmeɣ. Ɛiwdut-d, siwlut-d, amezwaru i d-isawlen. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, d Lḥusin waqila. D Lḥusin, neɣ xaṭi? D Rabaḥ, d Rabaḥ, acḥal i kent-id-sawleɣ ara. Rabaḥ, d Rabaḥ, acḥal i kent-id-sawleɣ ara, Rabaḥ. Lɛeslama-k a Rabaḥ. La, helkeɣ a Dda Muḥ, la, d amuḍin. Wallah, ula kečči d amuḍin. Neɣ amek? D amuḍin. Eh ben, ula d nekkini, acḥal aya kini, iwet-iyi yiwet la grippe. Awa, ẓriɣ. Ah, terwi-yi, wallah, i terwi. Mazal ar tura ur tekkis ara complètement. Wallah, i d-ifka une recette Samir, ufiɣ ciṭuḥ fell-as. Ufiɣ ciṭuḥ. Mačči aṭas akk ya, mais ufiɣ fell-as quand même. Ça va, tsellek-iyi cwiya. Mi twala la vidéo i txedmeḍ akken deg bunir n novembre. Ica ɣur-k win inek, parce que c'est interdit. Non, xaṭi, ur t-id-uɣeɣ ara, d aqeṣṣer, d aqeṣṣer i nettqeṣṣir. D aqeṣṣer. Xaṭi, xaṭi, ur keččem ara, ur keččem ara, xaṭi, ur keččem ara, xaṭi, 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 ur keččem ara wi ɣ-ɛnan nekkni. Voilà, xaṭi, waki d ccɣel-iw wakini. Waki, kečč i yeḍban aqerruy-ik, maɛlic. Non, non, ḥemmleɣ-ten, ṣḥab la JSK ḥemmlen-iyi. Ttɛuzzuɣ-ten, ttɛuzzun-iyi, alors, xaṭi, yella akka, yettili-d tiswiɛin akkagi, mais sans conséquence, xaṭi. Nettemqadar bien, ad neqqim kan akka, ur d-yeḍri walu, d aqeṣṣer. Yella uqeṣṣer n wagar-nneɣ tiswiɛin. Ruḥ, kemmel awal-ik, kemmel. F lmatch n wazekka, ncallah, ad rebḥen avec le cœur. Ncallah. Absolument. Pour se réconcilier avec le public, il faut une victoire avec le cœur. Oui. Les joueurs, ilaq ad leɛben seg wul, avec le cœur. Oui, absolument. Ɣer ma yili ul yella, tazmert ad tili. Ah oui. Voilà. Wala lɛali. Ncallah, ma rebḥen 1-0 à 2-0, lmuhim ad rebḥen. Lmuhim les 3 points. Absolument. Bac ad tili JSK en course toujours. Voilà. Absolument. Yezmer lḥal, ncallah. Wa azekka, ncallah, après le match, ad tmaxer d mmi-s ad d-tessiwel. D acu i d la force n la JSK i tettwaliḍ keččini? Ha? D acu i d la force i tettwaliḍ i la JSK? Wala, la force n JSK, llan quelques joueurs sous-estimés par les publics, tikwal ad ixedmen la différence. Ama Banu, ama Belɣerbi, ama wigad-nni. Ḥeqren-ten cwiya les supporters s wawal. Ils ont sous-estimé les joueurs-agi, d wigad kan ad ixedmen la différence. Absolument. Ncallah, avec le cœur, ad xedmen un bon match. Absolument. D awal lɛali. Ncallah, ncallah. Akken i nettmenni. Aya kan bɣiɣ ad d-iniɣ, parce que ncallah après le match. Merci a Rabaḥ. Merci beaucoup. Merci a Dda Muḥend. Aya, bslama. Bonne soirée. Saha. Voilà, d Rabaḥ di Paris d-issawel. Asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil. Nefteḥ le micro ouvert, Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Mselxir a Dda Muḥ, mselxir akk timseflidin i d-isellen. Mselxir fell-ak, amek, ça va, en forme? Labas, lḥemdullah, a Dda Muḥ. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ass-agi-inek, ad zwireɣ i taggara, ad zwireɣ a Dda Muḥ, ad d-iniɣ i Monsieur Stéphane Zivotko, joyeux anniversaire. Ass-agi yewweḍ 100 sna. Il faut as-nerr tajmilt a Dda Muḥ, nekkni s les anciens supporters, parce que mi nella d imecṭuḥen, yid-s i d-netturebba i la JSK. Yewwet 11 sna, yewwet 11 sna i la JSK, yewwi 13 titres a Dda Muḥ. Ulac l'entraîneur i ixedmen akka-agi-inek. Absolument. Ulaḥedd. Alors, il faut as-nerr tajmilt ass-agi-inek, c'est son anniversaire, 100 ans, 100 sna, ass-agi yewweḍ. Ad s-nini joyeux anniversaire, ad s-nini leɛquba ad ternuḍ ad teddreḍ. Malgré c'est pas un musulman, neɣ il est pas tmurt-nneɣ, mais quand même, yefka-d i la JSK, iɛawen la JSK, Jumbo ǧǧa teḥseb netta i tt-id-iṣenɛen. Alors, il faut as-nerr tajmilt, ad s-nini joyeux anniversaire, inchallah d ṣṣeḥḥa u lehna, inchallah ad teddreḍ i warraw-ik, i warraw n warraw-ik, ad teqqimeḍ akkagi comme un symbole diɣen, toujours i la JSK. Wagi kan ad d-iniɣ i Monsieur Zivotko. Tanemmirt-ik a Naṣer. Acu ara d-iniɣ diɣen? Ɣef lmatch uzekka, a Dda Muḥ, Rraǧa-agi, il faut pas as-nefk nnig lḥeqq-is. Il faut que nekkni as-nefk lḥeqq-is, d'accord, mais ur s-nettak ara plus. Ur tt-nettarra ara, tuɛer aṭas. Ur tt-nettarra ara d adrar. Ur tt-nettarra ara d, nekkni qqaren Leqbayel, ur tt-nettarra ara d adrar. Voilà, ur tt-nettarra ara d adrar, exactement. Tenniḍ-t-id, aql-ak tefkiḍ-d, yeɛni, awal yecbeḥ mliḥ. Ur tt-nettarra ara d adrar. Rraǧa-agi-inek zik, nekkni cfiɣ-as nekkat-iten aller-retour. Alors tura nutni yemken qeɛden iman-nsen, sɛan un groupe yelha, yeɛni ttruḥun mliḥ i championnat-nsen, i la Champions League. Alors yeskif-i nekkni, diɣen ula nekkni nesɛa, akken qqaren nekkni, sslaḥ-nneɣ. Sslaḥ-nneɣ a Dda Muḥ, am akken i s-tenniḍ i gma-tneɣ tura, yeɛni, c'est quoi la force la JSK? La force la JSK, c'est supporters, les vrais supporters a Dda Muḥ. Azekka ad twaliḍ belli, inchallah, stade ad yeččar archi blindé. Ayen ad diɣen wten-aɣ s sin, inchallah azekka ad nerbeḥ s sin. S sin, ma kac. Ad nerbeḥ s sin, neɣ ad nerbeḥ s tlata, i wakken akka-agi-inek ad nili deuxième place. Alors, diɣen les joueurs-agi-inek, ils sont normalement, kini sɛiɣ kra les ressources-agi-inek, ils sont bien concentrés. Ad ẓren d acu i ten-yettrajun. Inchallah azekka, inchallah ad xedmen ul s les supporters, mi ara yeččar akken stade. Inchallah ad nawi une victoire. Akkagi ad neqqim toujours, a Dda Muḥ, i la course. Nekkini déjà, si zik, wallah ma ḍemɛeɣ, yeɛni, ad nruḥ i la Champions League-agi-inek, parce que teẓriḍ a Dda Muḥ, l'équipe-nneɣ ça fait 10 snin ayagi-inek i nlɛib ara la Champions League, alors yeskif-i déjà, ayen i neṭṭef i la Champions League déjà, akken qqaren, c'est un miracle pour l'instant. Mačči, c'est pas un miracle, mais quand même, yeɛni, lḥaǧa, lxedma, yeɛni, lxedma lɛali xedmen, déjà, nekcem les poules, aql-aɣ les poules, aql-aɣ toujours i la course, yeɛni, le groupe-agi-inek ara ileḥḥun akk, yeɛni, kul yiwen amek i d-yettawi les 3 points-ines. Nekkni diɣen nesɛa awal ad t-id-nini azekka, inchallah, ma yekteb Sidi Rebbi, inchallah, ad nerbeḥ. Mais ḍemɛeɣ azekka, normalement, ad nerbeḥ. Akka, j'ai un doute, il faut ad nerbeḥ. Il faut ad nerbeḥ. Ad d-iniɣ diɣen, championnat n Lezzayer. Ass-agi Muludya texser nettat d Sṭif. Iqqar ḍemɛeɣ ad awin 1 point, 1 point, wakken mliḥ, donc, la JSK. Et akked Muludya i treggel ara, mais maɛlic, attan Sṭif i irebḥen ass-agi-inek a Dda Muḥ. Alors, yeskif-i, attan Sṭif tuli-d ar 20 points, le Muludya i terwil ara, attan teqqim toujours deg umkan-is. I d lḥaǧa lɛali nekkni, d lḥaǧa lɛali, akka-agi-inek JSK ad telɛeb les matchs retard-ines, yeɛni, le moral yelha a Dda Muḥ. D aya kan ad d-iniɣ ass-agi-inek a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Merci. Aya, bonne nuit a Naṣer. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, slama. Slama, Naṣer di Luxembourg i d-issawel, dinna kan llan wid i ɣ-d-issawalen sur l'autre ligne dihin, s ttawil nniḍen, s Viber, siwlet-aɣ-d s Viber, i axir, xaṭer c'est difficile, Ad ken-id-neṭṭef, ur ileḥḥu ara mliḥ le matériel akkin dagini. Donc c'est difficile ad ken-id-neṭṭef dinna. Siwlet-d s Viber, c'est plus simple. Voilà, je suis désolé, siwlet-d s Viber i axir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac ad d-nesɛeddi, wid ara d-nesɛeddi dagini, tella une liste n wid i d-nenregistré, ssawlen déjà uqbel, donc ad ten-id-nesɛeddi. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, azul, aniwa? D Musa di Le Havre. Musa di Le Havre, lɛeslama-k a Musa, ça va? Ça va, swal fell-ak. Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-akini? Azekka ad texṣer Raǧa. Voilà. Voilà. Ilaq ad terbeḥ la JSK neɣ ad texṣer Raǧa. Voilà. Kra din ad texṣer Raǧa, c'est mieux. Voilà. Ih, ad texṣer Raǧa, i axir. Mi diɣen ad terbeḥ JSK, i axir. Ncallah ad rebḥen, ilaq ad rebḥen. Absolument. Oui. Ilaq ad rebḥen azekka, bac ad nesɛeddi Yennayer tranquille. Oui. Tout le monde ad yefreḥ, en plus, même ma yella xedmen, commencé le stage, le centre de formation, ce sera vraiment, absolument, 2020 pour la JSK. Normalement, absolument. Oui. Akked ijewwaren-nni akken i d-wwin akken i walaɣ ddeqs-is, ah. D lɛali-t. Ah oui, c'est de la physionomie, 2 mètres, acḥal deg yimi, yettazzal, ddeqs-is. J'espère bien ad d-yawi plus i la JSK. Ncallah, ncallah. C'est une bonne recrue, yettbin, hein. Yettbin am netta, yettbin am netta, am Ṭubal, d lɛali-ten. Wala Juma, Juma, malheureusement, yeɣli-d di lehlak, c'est ça le problème, c'est tout. Sinon, Juma d lɛali-t. Ah oui, yelha ujewwar-nni. Ah ouais, ujewwar-nni, Juma-nni, c'est yelha mliḥ. Wala, mi d-yella, yelɛeb s leɛqel, s leɛqel, maîtrise bien. Calme, il est concentré, mi ara yelɛeb, il est concentré. Ah oui. Absolument. Eh ben, espérons l'équipe ad taẓ ar zdat, ad tejhed kter. Ad taẓ ar zdat, ncallah ad taẓ ar zdat. De toute façon, ḥaca ayen yelhan kan ad d-yasen, de toute façon. Ncallah. Bon, ad neǧǧ wiyaḍ ad tɣellun kan ad d-issawalen. Ncallah azekka ad terbeḥ, ad terbeḥ 2-0. Ncallah. Tanemmirt-ik a Musa. Merci beaucoup. Ya, ɛla xir. Salama. Donc, Musa i d-issawlen di Le Havre. Ṣeddiq. Ala, ɛeslama-k a Ṣeddiq. Assalamu ɛlikum, lɛeslama Si Muḥend. Wa ɛlikum ssalam. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Tura yekkes-ak wannect-en? Ça va, yekkes-iyi kra. Mazal cwiya, mais mazal, mais fkan-ak-d une astuce, wet lqares d tamemt ɣef yiman-ik, tixri les antibiotiques. Lqares d tamemt, wallah, ɣaya. Lɛali. Ah, wa teḥluḍ, ad teḥluḍ s lqares d tamemt, ad teḥluḍ. Ncallah, absolument. Ah, wa teḥluḍ resmi, ncallah, bi'idnillah. Ncallah. Ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek akkit? Lḥemdullah, akken bxir i tellam. Ad nehder cwiya ɣef la JSK. Nekkini ur ḥemmleɣ ara dima. Allô? Oui, oui. Allô? Ur ḥemmleɣ ara dima, ilaq ma nehder-d ad nehder ayen ilaqen. Oui, oui, d awal lɛali. D awal lɛali. Voilà, ma d lehdur kan ad nhedder ur izad wara. Ah, d lɛali, maɛlic, maɛlic. Tura, le match uzekka, ɛla kulli ḥal, ad yewɛer. Même le Raja, c'est une bonne équipe, il faut pas bnadem ad, tfehmeḍ, nekkni aql-aɣ di lfayda, ɛla kulli ḥal. Tura mi nruḥ, l'objectif newweḍ-it, les poules, parce que nesɛa une équipe moyenne, il faut pas yiwen ad yesmur aɛebbuḍ-is aṭas. Tura ma nerbeḥ d lɛali, ncallah tili la chance côté-nneɣ, parce que le côté chance, ça existe di le foot. Voilà, tura nekkni, am akka, nesɛa les joueurs moyens, mačči tura ad nini nesɛa les grands joueurs, ur nesɛi ara, mais zemren ad xedmen la différence quand même, tfehmeḍ? Zemren, am akka i k-d-nnan, akka d akka ɛeddan, le tartan ur yettsaɛad ara, ur yettsaɛad ara la Raja. Le tartan. Nekkni le tartan nwulef-it par rapport à l'équipe adverse. Absolument. Tura ma yella tella la volonté tameqqrant, zemren ad rebḥen ya lukan 1-0, barakat, l'essentiel. Absolument. Voilà. Tura ma yella nekkni tura ur la nettxemmim ara f lmatch uzekka nerbeḥ-it neɣ nexṣer-it, neɣ mačči d wagi i d ṣṣeḥ. Oui. Ṣṣeḥ ilaq JSK ad tt-id-nqeɛɛed, ad d-tuɣal am zik. Oui. Si Muḥend. Asmi ara tqeɛɛed mliḥ, ad tesɛu les joueurs bien, c'est de bons joueurs, et cetera, tous les compartiments bien. Ass-nni ad nebɣu ad tawi di leḥwayeǧ, voilà. Voilà, nekkini walaɣ lmatch-nni akk seg lina, Muludya d Sṭif, seg umezwaru mi d aneggaru i t-walaɣ. Oui. Quand même, Sṭif, les dirigeants-nsen sɛan des cellules de recrutement à la hauteur, ttawin-d les joueurs, ya xuya, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Oui, hein. Ma ak-d-awin yiwen am Ɣeccani, Ɣeccani d asegliz i ten-yessegliliz di lqaɛa, a gma. Yiwen ujwar am win ay la ileɛɛeb di Blida, ayɣer ur t-id-ittawi ara Mellal? Voilà, les joueurs i ttvizin medden. Tura nekkni, les joueurs kagi menwala ar la JSK. JSK, c'est une grande équipe. JSK mačči d akellex. Mačči d akellex, tesɛa isem, tesɛa histoire. Il y a les titres, ttagaden-aɣ, tthibin-aɣ ma d-asen medden ɣur-neɣ. D ṣṣeḥ. Tfehmeḍ neɣ ala? Tthibin-aɣ a Si Muḥend. D awal lɛali. Ilaq ad nuɣal cwiya, ad d-nsers yiwen am Fergani, qad Rebbi, d win ad d-serseɣ nekkini, ad d-yettextiri les joueurs, ad d-awin Mennad, ad d-awin Ṣayeb, les connaisseurs, agad yessnen abalun, agad yesɛan niveau ɛlayen deg ubalun, ad nutni ara d-imuqlen, ad xtiren tlata, rebɛa les joueurs lɛali, ad ten-id-awin. Ayɣer ad d-nettawi kan akka ṭṭeẓẓina les joueurs ur ṣliḥen ara merra, en fin de compte, ad nwali les matchs niveau ulac, walaɣ-ten di l'aller contre la Raja, di l'aller, rien, absolument rien. Ulac llɛeb a Muḥend. Quand même, a Seddiq, quand même, quand même. C'est un bon Wallah, ar ixuṣ llɛeb a Muḥend, wallah, ar ixuṣ. Tfehmeḍ, llɛeb n JSK mačči akkenni. Mačči akken i tella la JSK zik. Simmal ara nettuɣal ar deffir di le niveau. Parce qu'il faut pas d-neqqar ngerrez, ngerrez kan, ngerrez, ngerrez. Ilaq cwiṭ la vérité ad tt-id-yini yiwen. Tfehmeḍ neɣ ala, Muḥend? Mais a Seddiq, a Seddiq. Le recrutement, unebdu-agi d-iteddun, ur ḍmiɛeɣ ara aseggas-agi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. A Seddiq, la vérité, tebɛa la vérité. La vérité, ruḥ, ad nenker, attan tqualifié les poules, tis snat, attan en quatrième position. Xesren 3-0, 3-0, niqal i llan xesren contre l'équipe-nni n Soudan. Il y a deux buts des dernières minutes, il y a côté chance, ça existe aussi. Ah non, non, xaṭi, xaṭi, wagi d lfutbol, xaṭi, a Seddiq, xaṭi. Il y a la volonté. Xaṭi, a Seddiq, a Seddiq, wagi d lfutbol. Ad tleɛbeḍ, ad txesreḍ, ad égaliziḍ, ad trebḥeḍ. Ça peut arriver. C'est comme ça. Oui, oui, je suis d'accord yid-k, je suis d'accord yid-k, mais ilaq ad nẓer daɣen akin le côté n llɛeb. Llɛeb ulac. Ixuṣṣ llɛeb. Llɛeb tura. Xir wala aseggas-agi, wallah ar ilin da xir wala aseggas-a. Tura nesrusu cwiṭ abalun. Nesrusu cwiṭ abalun, yella cwiya le milieu iqɛed. Tfehmeḍ? Aseggas-agi ula ḥedd le milieu iqɛed ara, à part winat-nni, Ɛeddadi cwiya, tfehmeḍ, mais ulac. Tura ma, ncallah kan, ad k-d-iniɣ anebdu-yagi, ad ɣ-d-sersen agad ilaqen, agad yessnen abalun ad ṭixren. Tura ad k-d-iniɣ am Derraǧi. Derraǧi-agi d leqraya i t-ɣriɣ nekkini, ssneɣ-t akk anda i yelɛeb, di lklub, yelɛeb di Tunes, di lklub africain, ẓriɣ-t, walaɣ-t amek i yelɛeb, ẓriɣ-t akk l'histoire-ines, tebɛeɣ-t akk. C'est un grand joueur, winna. C'est un grand joueur. Mais à 33 ans, iɛedda 32 tura. À 33 ans, bon, ad ilɛeb s l'expérience, a Dda Muḥend, ad ilɛeb s l'expérience. Ok, je suis d'accord, yezmer ad iruḥ ama 34 ans, 35 ans joueur. Ma yella ixeddem, mais aseggas-agi ur yelɛib ara, netta toute l'année, il a joué juste un match. Un match, a Muḥend. Bon, il n'est pas compétitif. Il n'est pas compétitif, donc on peut pas savoir ce qui va se passer. C'est pas, mačči ḥaǧa yettsemma, nezmer ad d-nini si tura belli atan ad yenǧeḥ. Ur nezmir ad d-nini ad yenǧeḥ neɣ ur yenǧeḥ ara. A Seddiq, tenniḍ-t s yiman-ik, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ad yenǧeḥ neɣ ur yenǧeḥ ara. Mais il n'est pas compétitif. Il a joué un match toute la saison 2019. Mais arju tura ad twaliḍ, arju ad t-nwali yiwen n match, umbeɛd ad nehder. خليه يزيد وسميه بوزيد. Ncallah, ncallah, nessaram, ncallah. Mada bina, yenna-yas ay aderɣal d acu i tesɛiḍ, yenna-yas tafat. Ih, mais non, mačči uqbel ad yuqem, uqbel ad d-yeḍru kra, ara tuqmeḍ, non. Mais voilà, d acu ara k-d-nniɣ, nekk abrid-nni iɛeddan i k-d-nniɣ di lmerkaṭu, y a pas de joueur. Ulac win ara k-d-iserrḥen ajwar di lmerkaṭu, impossible, ur tettafeḍ ara. Wigi c'est des joueurs ur leɛɛben ara, ur ten-ḥwaǧen ara, xlaṣ. Ur ten-ḥwaǧen ara. Lukan d Hims ur d-ttserriḥen ara. Tura d acu i d le problème-inek tura? Ah, le problème, tura nehder, a Ṣeddiq. Neqqar-d kan, nessaram, ncallah ad neǧḥen. Ncallah. A Ṣeddiq, nekni nehder ɣef lmatch uzekka. Nekni nehder ɣef lmatch uzekka. Neḍmeɛ ad terbeḥ azekka. Le reste nniḍen, c'est autre chose. Voilà. Voilà, ok, je suis d'accord yid-k. Tamsalt nniḍen ad tt-neḥku abrid nniḍen. Voilà. Ncallah, ncallah. Asmi ara d-yekcem, asmi ara twaliḍ Derradji ileɛɛeb, twalaḍ ur ileɛɛeb ara mliḥ, et cetera. Ass-nni awi-d awal akini, mais mačči tura. Ncallah, ncallah, nessaram, nekkni nessaram akk am kečč am nekk, akk nḥemmel la JSK, yakk nessaram-as ayen yelhan. Eh, mais bien sûr, mais dernier, il faut pas. A Muḥend, c'est la vérité tagi, c'est la vérité. Il a joué un match en 2019. Ah, donc, il ne faut pas mettre la charrue avant les bœufs. Ah, non, mačči akkagi. Le match, ça sera difficile, mais la JSK ssarameɣ ad terbeḥ, au moins, au moins l'essentiel nerbeḥ 1-0. Hada ma kan. Tanemmirt-ik a Ṣeddiq. Merci beaucoup. Aǧi-ak lehna, aya. Aya, salam alaikum. Slama. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, c'est son point de vue, ɛla kulli ḥal. Ḥamid. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Azul, azul a Muḥend Saɛid, azul a wigad i d-iswalin, wigad i d-isellen. Lɛeslama-k, ça va? Azul fell-awen merra. Aql-aɣ ass-agi semmeḍ lḥal aṭas. Ah oui. Semmeḍ lḥal, iɣelli-d ugris timeddiyin. Oui. Acu ass-agi kan yella wagu. Oui, oui. Voilà. Ad d-smektiɣ kan, neɣ ad d-préciser kan wid i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin, c'est que Ḥamid deg Iferḥunen i ɣ-d-issawal, yettak-id tiswiɛin i tikkelt ar tayeḍ, yettak-id akka i tedwilt-nneɣ. Donc, dihin deg Iferḥunen d asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ. D asemmiḍ mliḥ, Muḥend Saɛid, xas, bon, yella wagu, semmeḍ lḥal, xaṭer tecwiṭ lhawa. Ur tari yeɛni aṭas, aṭas, mais akka d nnec-nni neqqar akken, d nnec i s-neqqar. Oui. Ihi, yeɛni tewwet, umbeɛd yella wagu, c'est vraiment difficile. Oui. Vraiment, c'est un peu difficile, voilà. Isemmeḍ lḥal, isemmeḍ lḥal, bien sûr. Oui. Ih, d lweqt-is, voilà. Oui, absolument. Mais yella lgaz, yella lgaz, normal. Ah, non, non, yella lgaz, non, yella lgaz, yella lgaz, normal. Yella lgaz, yella lgaz, ur yexsi ara, ur yexsi ara, ileḥḥu ddin, normalement, ddin. Ah, bah, lḥemdulillah. Ɣef lgaz de ville, lgaz-agi tqerɛet, tuɣ lḥal, bien sûr, daymen yella ɛla kulli ḥal. Winna tura ḥseb il a disparu i tmurt n Leqbayel. Gaz butane tura ḥseb il a disparu, hein. Bien sûr. Llan wid yesɛan aṭas n tqerɛunin, ɛewqen d acu ara xedmen yis-sent. Wallah, Saɛid, vraiment, aṭas, amek ad teqqareḍ, waqɛen medden amek ara xedmen, xaṭer ɣlayit, ɣlayit. Rexsit, rexsit. U ternuḍ daɣen, la tlizer, wala tmeqqranin, bon, mačči propane, winna, ḥaǧa nniḍen. La tqerɛatin-agi timeqqranin, la tqerɛatin-agi daɣen, i yesɛan tiqerɛatin-agi timecṭuḥin, genre de camping. Daɣen, llan i yesɛan daɣen. Mi llan kra sɛan tiqerɛunin-agi, tiqerɛunin n butane, timeqqranin. Asmi ixuṣ lgaz, investin ɣlayit, teẓriḍ uɣen-tent-id ɣlayit. Ɣlayit mliḥ. Nwan am tkeryas, nwan am tkeryas, ma tuɣeḍ-d kac ḥaǧa, daymen tturnin ternu ssuma. Ugin ad tent-zzenzen s ssuma, ad d-sirexsen ciṭuḥ, anta n wiyiḍ ur yesɛan ara lgaz. Iba walu. Bien sûr, aṭas i yesɛan annect-agi, qqimet, qqimet, bien sûr, parce que asmi t-id-uɣen ccer, nutni ǧeɛlen, voilà, ma teqqareḍ, Voilà. Sauf lḥal, ma ur tesserxseḍ ara lḥaǧa lweqt-agi n tura, di yal taɣawsa, ur tettnuz ara. Voilà. Maɛlic, lmuhim ad d-nuɣal ar winat. Ad d-nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Timlilit n wazekka. Voilà. Timlilit n wazekka, Muḥend Saɛid, d yiwet n temlilit iweɛren aṭas, aṭas i terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n la JSK. Xaṭer Rraǧa, yiwet n terbaɛt iǧehden, igerrzen, yesɛan aswir yelhan aṭas, aṭas di temḥaddit, ama deg ḥedd, di temḥaddiyin izelmaḍen, les latéraux, neɣ di l'axe central, neɣ di tlemmast n wennar, neɣ di, yeɛni, yiwet n terbaɛt n ihwa-yak i yelhan aṭas, i yesɛan daɣen une popularité, une grande popularité di Lmerruk, dinna ɣur-sen. Twalaḍ timlilit-nni tamezwarut i yellan melmi kan, twalaḍ akked Muludya, mi wakken kan akka d-nemmekti. Rraǧa tezmer ad tmerki rebɛa, xemsa iswiyen sans problème par rapport à la défense-nsen. Ad nekk ad nuɣal ɣur-neɣ, Muḥend Saɛid, la JSK lukan tesɛa des attaquants, yeɛni, tura xaṭer azekka ad tleɛb une attaque à outrance. Ad s-iwɛer lḥal, xaṭer tesɛiḍ l'avantage de Raja, c'est bien sûr xas à l'extérieur, mais tezmer ad tleɛb tamḥaddit, des contre-attaques assez rapides dans les 10 minutes à 20 minutes timezwura. Donc, il peut faire vraiment une différence facilement. Raja tewɛer mliḥ di lecɣal-agi. Ma JSK ma tleɛb une attaque à outrance, ilaq ad tḥader ɣef temḥaddit, ilaq ad teǧǧ talemmast n wannar i wakken ad tili, ad teṭṭef talemmast n wannar, ur tettaṭṭaf ara terbaɛt n Raja, xerṣum, xerṣum di 30 dqayeq timezwura. Et la JSK bac tleɛb une attaque à outrance, icebba-yi-d Rebbi, wagi d ṛṛay-iw kan, yezmer ad iliɣ ɣelṭeɣ, yezmer ad iliɣ ɣelṭeɣ. Ur tesɛi ara des vrais attaquants, yeɛni am akka, am lfutbol akk n tura di Lezzayer, axaṭer waqil tamsalt nniḍen. Beɛḍ ussan ad nuɣal fell-as, ɣef les attaquants en Algérie, deg tmurt n Lezzayer, ulac ma yehwa-yak des vrais attaquants de pointe i tesɛa la JSK tura. Donc, par rapport à Raja, voilà la différence qui est vraiment au milieu de terrain, neɣ d temḥaddit, neɣ tettwaliḍ, a Muḥend Saɛid, Ḥsen Metwelli, 34 sna, d amutur, ur iɛegga ara. Mačči ḥaca contre Lmuludya, neɣ? Yelɛeb vraiment, c'est un joueur compétitif, aql-i tabaɛ championnat n Maroc. Vraiment, il est vraiment formidable. À son âge de 34 ans, yeɛni d ayen yelhan, yewɛer, yeɛni, c'est un joueur, am les joueurs nniḍen, bien sûr. Yal yiwen s yisem-is, donc, ad taɛer temlilit, ad taɛer temlilit, c'est vrai, 3 points, d lɛeb n tlata tneqqiḍin, c'est vrai. Yeɛni, s wazal-nsent, ma trebḥeḍ 1-0, aql-ak tmerkiḍ, donc tesɛiḍ tlata tneqqiḍin n zzyada. Meɛna annect-agi, neɣ yewɛer aṭas, aṭas par rapport ayen yellan tura di la JSK, voilà, yeɛni dagi i zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. Wiyaḍ, Tanemmirt-ik a Ḥamid. Aṭas amikru. Tanemmirt tameqqrant, Muḥend Saɛid, nettmenni rrbeḥ. Ncallah. Xas nniɣ-d akka, nettmenni rrbeḥ. Ncallah, ncallah. Ad tmenni ad d-yeqbel Rebbi, ncallah. Voilà, tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Bonne soirée. Slama. Donc, d Ḥamid deg Ferḥunen i d-issawel. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Caɛban. Azul a Caɛban. Allô. Azul a Caɛban. Amek i tettiliḍ, ça va? Aql-aɣ labas kan. Akken qqaren akkenni, neɣ lǧiha-ina Isaḥliyen, Weqqas, Tici akk. Ini, amek, acu lḥal-ik? Meɛna ma ça va. Acu lḥal-ak? Labas akk a Dda Muḥ, teḥliḍ cwiya? Ça va, yekkes-iyi cwiya, ça va quand même. Mazal cwiya la toux, mazal cwiya. Mais le reste iruḥ, comme la fièvre, ayen akk, ça va. Voilà. Voilà, c'est progressif, waḥda waḥda kan ad yenqes. Non, ça va tura, ça va, lḥemdullah. Amek, tani lḥeq-d lmatch-nni, Ilḥeq-d, ilḥeq-d. Ini-as Ayt Mengellat yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra. Akka. Ad yagi akka i t-iɣenna. Yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba-k tefreḥ. D nnuba-k tefreḥ. Akka. Voilà. Ak Dda Muḥ, lmatch-agi, بصح l'adversaire-agi, déjà, c'est un match de Ligue des Champions. Ɛeggeḍ cwiya, ɛeggeḍ, qerreb ar umikru, qerreb ar umikru, tɛeggḍeḍ ciṭuḥ. Nniɣ-ak, voilà. Bien. Voilà, c'est mieux akka, bien sûr. Nniɣ-ak, lmatch-agi, c'est un match de ligue, d ṣṣeḥ, Raǧa-agi, c'est une équipe stable, mačči une équipe vraiment, vraiment forte, mačči une équipe daɣen yeqwin ara. Donc, il ne faut pas la surestimer, neɣ la sous-estimer. C'est une équipe stable, on a toutes les chances de gagner, ad nلعب ddabex uḍar d ayen i yellan. Absolument. D acu i yellan le point important, Dda Muḥ, deg lmatch-agi uzekka. C'est cette pression, la pression, si les joueurs arriveront à transformer cette pression négative en énergie positive daxel le terrain. Oui, oui. Parce que lmatch uzekka iban, supporters akk ad tafeḍ tceɛɛel, llan wigad lexsara-nni kan yettraǧun, neɣ c'est ça, il faut transformer cette pression négative en énergie positive. Surtout, surtout le début de match. Absolument. Les 20 premières minutes, nekk ttwaliɣ-tent, elles sont décisives. Lukan tmarki dinna JSK deg les 20 premières minutes-agi, dinna ad nasuri rrbeḥ. Ma d agla compliqué kan ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara, ad yeɛreḍ, ad yeɛreḍ quand même. Oui, oui, ad yeɛreḍ lmatch, ad yeɛreḍ. Malgré nesɛa ddeqs akka les avantages, ama d le terrain, ama d les supporters, ama, mais awa, ad leɛben, ad leɛben akka, surtout, nekk d acu kan, sɛiɣ une petite remarque kan, remarque, l'arrière droit-nni, Belaïli-nni, les derniers matchs-agi, l'arrière ixuṣṣ ad d-amuɣ. Wallah. Ẓer, wa Rebbi, lukan ad d-ikcem Mebarki-nni, d ṣṣeḥ, tafeḍ ad ilin les couloirs, ad ilin les vides, parce qu'il est plutôt offensif akka cwiya, uqcic-nni, mais je préfère bien win ad t-waliɣ azekka. Inchallah, pourquoi pas. Ah oui, d ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad ǧǧeɣ awal i wigad nniḍen. Merci, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ a Caɛban. Aya, slama. Slama. Tanemmirt-nwen akk wid i d-issawlen. Ad ssawaḍeɣ ɣur-wen wid yebɣan ad d-ssiwlen. Allô? Allô, ṣaḥ Dda Muḥ. Ala, slama, aniwa? D Ɛmer, n FFS Ilil. Ɛmer, n FFS Ilil, slama-k a Ɛmer, ça va? Atan yewweḍ-d lawan a ɛemmi Muḥ. Yewweḍ-d, yewweḍ-d azekka, ad neṭṭef aɛebbaḍ. Wellah, waḥeq Rebbi a ɛemmi Muḥ, ad nini kan tidet, wellah ma ugadeɣ. Nekk ur ugadeɣ ara, mais akka. Quand même. Acu kan, amer d lebɣi, amer d lebɣi, ad nekcem s trois buts direct. Mbeɛd ad nqeṣṣer. Wallah, ya ɛemmi Muḥ, 1-0, l'essentiel 3 points. Voilà. Bnadem semɣer iman-is. C'est vrai. C'est vrai. Sliɣ-asen i warrac-nni i iheddren seg linna. Heureusement, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tu l'as arrêté. C'est pas lawan anda critiquer. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Kmi tewwi amkan le courage i les joueurs et la direction. Ad sen-iniɣ i watmaten-iw Leqbayel, ukul tiqbayliyin, ad ken-yehdu Rebbi, fket une très bonne image pour demain di le stade. La JSK, il est en construction. Il faut pas nḍemmeɛ aṭas. Nekkni tura, ncallah ad nerbeḥ. U berka-ken awal-agi ufeččex-agi, wagi ur yessin ara, wagi yessen. Nekkni ad nettḥewwis ad nebnu l'équipe. Absolument. U ilaq ad nrespecter l'équipe adverse, les supporters-nsen i d-yusan si Lmerruk daɣen ad d-asen. Il faut donner une très belle image de la Kabylie et de l'Algérie. Amek ara steṛḥben, ilaq ad ten-nesteṛḥeb. Il faut pas être agressif ou méchanté. Ya weddi, tura, lleɛb, les joueurs, ils sont concentrés. à 1000 %. Ils vont faire tout pour gagner, pour satisfaire la galerie kabyle et algérienne, parce que, mačči ala la Kabylie, yurk l'Algérie, il est en train d'attendre le match agi-nni, même dagi di l'étranger. Ur-d, ad ken-yehdu Rebbi, a Leqbayel-nneɣ, a Tiqbayliyin-nneɣ. Ilaq ad terrem lkuraj, afus deg ufus, amek la JSK ad terfed aqerruy-is. Mačči d afeččex, mačči d lɣeǧǧa. Tura les joueurs yewwi-d flan neɣ flan, wagi mačči d lawan-is. Absolument. U keččini, ɛemmi Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tu as fait arrêter les gens agi-nni. Ils doivent comprendre, c'est un match de Coupe d'Afrique. C'est pas de critique. Absolument. Tura, win yebɣan critique, a sidi, awi-d iṣurdiyen, fkan-aɣ-d 100 milliards de dollars, ruḥ ad teṭṭfeḍ JSK. Wallah. Ruḥ d-recruti-d wid tessneḍ keččini xir. Voilà. Atan, acu ssneɣ, ɛemmi Muḥ. Wallah, c'est la vérité ki nhedder. Heureusement, tu es en train de freiner tous ces gens-agi. Tura nekkini ttfiyiɣ ayen zemreɣ bac, awi-d 100 milliards de dollars, ad teṭṭef JSK. Mačči d awal. Wet lǧib-ik. Aya, bin, dima, tu es un vrai supporter de la JSK, tḥemmleḍ la JSK. D awal lɛali. Nekkini akka akka ttwaliɣ, u yeɛni, ncallah, ncallah, nekkini, azekka, ncallah, nekkini, wallah, ma ugadeɣ. J'ai confiance en cette équipe, la JSK, malgré c'est des jeunes, c'est des amateurs. Ah, c'est des amateurs. Yak. Nekkini, je tiens à cette équipe-agi. Absolument. Tsemreḥ ayen i d-yusan sɣur-s. Parce que aql-aneɣ en chantier de construction. Absolument. D awal lɛali. Mazal ṭṭrad. D awal lɛali. Mazal. L'entraîneur, il va composer l'équipe i s-yehwan. L'entraîneur, c'est le maître. Absolument. Ncallah, tura, mi rrbeḥ, ncallah. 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 Diri-tt la connexion-inek, ah. Tanemmirt-ik. Ok, neɣ Nayer-inek ameggaz. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, joyeux, bonne année, bonne année, Yennayer, aseggas ameggaz, aseggas ameggaz. Tanemmirt-ik, Ɛmer, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama. Aya, slama. Voilà. Donc, ad s-nsiwel, yella wi ad-d-isawlen deg ṣṣbeḥ, yebɣa ad d-ikcem yid-neɣ, ur neẓri ma ad s-nsiwel. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, aniwa? Ɛaziz si Paris. Ɛaziz di Paris. Twalaḍ Ɛaziz, tcakkateḍ deg-neɣ, atan nessawel akin d nekkni, ha? Acḥal agi d-ssiwleɣ a Dda Muḥ. Eh, mačči ḥaca kečči, mačči, wallah ma k-id-ḥesbeɣ le nombre d'appels qu'on enregistre. Imi ara nexdem l'émission, wallah ar d ad txelɛeḍ. Il y a beaucoup de gens ssawalen-d, mais c'est nnuba, d nnuba. D acu, amer d lebɣi, akka ass-agi, j'ai remarqué wid d-issawalen ur ttɛeṭṭilen ara. Ad yeqqim 3 dqayeq, 4 dqayeq maximum, ad k-yini ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad ssiwlen. Ça, c'est bien. Mais llan wiyaḍ ad yeqqim 12 dqayeq, 13 dqayeq, tura ad t-id-ḥebseɣ, yebɣa ad d-yini des choses. Ad t-ǧǧeɣ, c'est un problème. Donc, kul yiwen ad yefhem iman-is. Kul yiwen ad yefhem iman-is. Tfehmeḍ amek? Yak, xaṭer telha tedwilt-agi. Ih, telha, iba ilaq ad tt-neǧǧ telha, bac akkenni kul yiwen ad d-yettawi ṛṛay-is, ad d-yefk ṛṛay-is, mebla ma yettezzi. Tura daɣen yelha ad txedmeḍ am petit standard, dɣa ad tettṛusuvin les appels. Ah, xedmeɣ un standard, déjà nxedem akkagi ciṭuḥ akkagi, aql-aɣ. Ah ouais, faut pas te demander trop, hein. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan deux points. Ruḥ, ad taweḍ ɣur-k. Match azekka déjà. Azekka, nekk umneɣ belli ad terbeḥ JSK azekka. Ncallah. Terbeḥ, ad rebḥen azekka. Xas tewɛer Rraja-agi, je sais pas, mais daɣen umneɣ daɣen s l'équipe-agi, umneɣ daɣen s wayen ixeddem Mellal. Mais bɣiɣ daɣen ad d-iniɣ ɣef le point nniḍen, ɣef ayen yeḍran akk umayen-agi iɛeddan. Icba-d Rebbi les vrais supporters ur ssinen ara la JSK, ur ẓrin ara acu i iɛeddan fell-as, ur tban ara l'histoire-ines. Uqbel ad d-yas Mellal-agi ar la JSK, la JSK tewweḍ ar le chaos. I leɛnaya-k, Ɛezdin, Ɛezdin, Ɛezdin. Mačči bac ad neḥku le passé, xaṭi. Ass-agi nhedder ɣef lmatch uzekka, ur ǧebbed ara tiqdimin, ayen iɛeddan iɛedda. Lmatch uzekka, bac akken i ccɣel ad d-iniɣ belli lmatch uzekka ad yili d la réponse i wayen i iɛeddan, i yeḍran di Lmerruk. Azekka, JSK ad d-tbeggen iman-is, akked l'organisme-agi ad d-tbeggen iman-nsen belli zemren yerna ad sferḥen Leqbayel. Voilà, inchallah, d ayen i nettmenni. Après, nekkini xas xesren daɣen, ẓriɣ belli wwḍen l'objectif. Nnan-d les poules, iɛeddan les poules, nnan ili d iṭemmaɛen. Absolument. Dagi umi nezmer. Niveau-nneɣ, mi s-ttɛez iman-nsen, azekka yezmer ad d-rren ṣṣerf, ad d-inin belli aql-aɣ nexisti, aql-aɣ nxeddem ɣef Absolument. Mazal lxir ar zdat, inchallah. Mazal lxir, après ccɣel bɣiɣ ad as-tɛeddi message, amnet s wayen i xeddmen, u daɣen ad nesseqneɛ. Ayen i yellan aseggas-agi, nnan-d les poules, wwḍen les poules. Normalement, nfeliciti. Même xesren, ad sen-nṣeffeq. Absolument. Ulac fell-as. Ad sen-naplaundi, mačči d problème ara nexdem. I nekkni aql-aɣ dagi ad nessupporti. Xas sɛan kan ciṭṭaḥ n tezmert, ad sen-nernu tazmert. Oui. Absolument. Voilà, d ayagi i sɛiɣ ad k-id-iniɣ a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Ɛezdin. Aql-i ttabaɛeɣ-k, même deg tilivizyu ttabaɛeɣ. Tanemmirt-ik a Ɛaziz. Walaɣ tceyyɛeḍ-iyi-d une photo akkenni. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Akka, k-ibarek Rebbi. Kemmel leqdic-agi, neḥwaǧ-ik aṭas, aṭas. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Merci. Tanemmirt-ik. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ. Merci a Ɛaziz. Aya, bslama. Merci a Dda Muḥ. Donc, d Ɛaziz di Paris, asawaḍ ɣur-wen, ubɣan ad d-yawi awal, Yunes Naṣer, Naṣer. Azul a Naṣer. Azul fell-awen, azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? Ça va, lḥemdullah. Ad nehder brièvement ɣef le sujet n wass-agi. Absolument, oui. Tura ad nebdu s les supporters. Ad s-nini supporters tura, lḥaǧa iban. Ur tezmireḍ ara ad tesserseḍ lmus di temgerḍt i yiwen, ad s-tiniḍ xdem-iyi-d lewqam. Ilaq azekka ad nili d les supporters jusqu'à la, arma yessikli Rebbi. Absolument. Wa neffeɣ am les supporters. Absolument. Dagi, premièrement. Tis snat, concernant l'avantage de JSK par rapport à la Raja. Raja, seul point fort-nni-ines, t'impose le rythme di les matchs. T'impose le rythme-nni-ines. Oui. Les matchs-nni-ines, mi tleɛɛeb contre Nna, mi tleɛɛeb contre l'MCA, elle impose le rythme-nni-ines di le match. Oui. Tura la solution-nneɣ, ilaq les joueurs ad kecmen di mentalité, aql-ik-id ɣur-neɣ. Ad nلعب akken nehwa nekkni. Oui. Il faut ici, la JSK t'impose le jeu-nni-ines. Tagi la différence. Raja, c'est une bonne attaque, mais la défense, sincèrement, ur sɛin ara vraiment défense, ǧǧiɣ-d ara mliḥ. Netta tettɣumu les problèmes, la défense-nni tettɣumu. Elle gère les matchs-nni, vraiment, c'est les joueurs-nni, c'est une expérience winat, gérer les matchs-nsen, vraiment, akken ilaq lḥal. Ma bɣan ad ssalin le rythme, ad ssalin, mi bɣan ad ṣubben, ad ṣubben, wagi point fort-nsen mliḥ, mliḥ. Oui, oui. Tura azekka les joueurs ilaq ad kecmen belli aql-ik-id chez moi. Je vais jouer akken i bɣiɣ nekkini. Absolument. Tis snat, comme la Raja tḥemmel, c'est l'habitude, leɛben di les stades meqqranen akk winna, ça veut dire, ḥemmlen les espaces. Comme le stade le 1er novembre, ur ten-id-tarranji ara question l'espace, je pense qu'ils vont baser ɣef les balles arrêtées. Oui. Faut éviter yakk ndéfendi ukessar. Ilaq ad neḥbes ajewwar à 40 à 50 mètres, c'est les bornes maximum. 30 mètres maximum, ilaq ad neḥbes ajewwar-nni. Parce que vont tout essayer pour avoir les coups francs à 20 mètres, oui, oui, à 25 mètres, parce que c'est la seule solution à faire. Parce que les espaces, je parle, la fin des espaces. Ça veut dire qu'il faut éviter que la défense, ilaq ad zdat, mliḥ, mliḥ. Ilaq ad tḥebseḍ 30 mètres maximum, ilaq ad yeḥbes ujewwar-nni. Oui, oui. Pour éviter que les balles arrêtées, parce que yezmer ad k-gérer le match, ils vont baser sur une balle arrêtée, neɣ deux balles arrêtées, akken ad k-marquer. Oui. Ils s'en foutent, ad yattaquer, neɣ ur ttattaquer ara, parce que yeẓra belli les espaces-nni i iḥemmel ur ten-yettaf ara le 1er novembre. Absolument. Plus la pelouse, akk le tartan-nni, Ça veut dire que pour moi, akken i ttwaliɣ, vont baser sur les balles arrêtées. Ils sont intelligents, ẓran belli ur ten-yettɛad ara le stade, c'est la solution, c'est les balles arrêtées. Ils vont essayer d'avoir les coups francs, ad qerben les bois, les coups francs, neɣ s wayagi. Sinon, s llɛeb, ur cukkeɣ ara ad qerben. Akka, pour un jeu collectif, cukkeɣ ara belli ur ttafen ara iman-nsen. Il faut JSK ur ttxemmimen ara est-ce que ad encaisser neɣ ur encaisser ara, il faut imposer le jeu-nsen. Absolument. Ilaq ad s-tiniḍ belli aql-ik-id dagi, il suffit kan ad teǧǧeḍ ciṭ l'espace ɣur-k, ad k-marquer le but. Ilaq ad tili le danger permanent ɣur-sen. D awal lɛali. Parce que ma twaliḍ akkagi, isem-is, les conditions akken ad leɛben Raǧa winnat ur sɛin ara. Wallah, sincèrement, depuis le 1er novembre, ur sɛin ara les conditions idéales pour jouer au foot. C'est la seule solution i tesɛan tagi. Il faut imposer le joueur ad ikcem ɣur-s, ad s-yini belli aql-ik-id chez moi, ad leɛbeɣ nekkini. Nekkini, je suis plus fort, aql-ik-id chez moi. La mentalité-agi ilaq ad kecmen. Eh ben, espérons, ça va réussir. Tanemmirt-ik, a Naṣer. Bonne soirée. Bonne soirée. Tanemmirt-ik. Aṭas i d-issawalen. Tanemmirt-ik. Donc, ad s-nsel i Ɛebdennur, deg ṣṣbeḥ i tesyi ad d-isiwel Ɛebdennur. Donc, on va essayer de nẓer leḥbib. Allô? Tedwilt. Azul a Ɛebdennur, lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, ɛeslama Dda Muḥend. Amek aql-aɣ? Walakin tessiyaḍ aṭas, tessiyaḍ ass-agi bac ad teṭṭfeḍ. Dayen, Allah ɣaleb, lḥemdullah, ɛla kulli ḥal. Yeqwa, yeqwa le trafic, wallah, yeqwa. Ttwaliɣ dihin, ttwaliɣ Belɛid, ttwaliɣ Caɛban, Deḥman, ttwaliɣ des numéros, llan kra ulac des numéros. Bon, yaya, ttwaliɣ aṭas i yettsiyin ad d-kecmen, Allah ɣaleb, bon, kul yiwen s nnuba-s u xlaṣ. Voilà. Allah ɣaleb, et tant mieux pour l'émission. Tant mieux pour l'émission, hein, c'est, ma d lɛali pour le public, pourquoi pas, bien sûr. C'est ça que je me dis. Donc, de toute façon, zik nessawal-d presque souvent, tura, lḥemdullah, ṣuḥeɣ-d yiwen ubrid. D lɛali, maɛlic. Ẓriɣ acḥal i ilaqen. Mi ara qwun akkagi, il vaut mieux yiwen il va limiter cwiya l'intervention-ines, ad d-ifk l'essentiel, wa nɛedda ar wayeḍ, ayma ad d-ffɣent des idées bien, cebḥent. Voilà. Baraka. Voilà. Asawaḍ ɣur-k. Mi bɣiɣ ad k-d-sawleɣ, bɣiɣ ad k-d-hedreɣ ɣef lmatch-agi n Raǧa. Asawaḍ ɣur-k. À mon avis, la JSK tesɛa un bon coup à jouer azekka. Oui, oui. L'équipe n JSK, bien sûr, yettwaɛreḍ les équipes-nni timecṭaḥ. Parce qu'on sɛa les attaquants qui peuvent faire la différence. Mais les matchs contre les grands clubs, nessen-asen. Parce que le club, l'équipe, il est bien organisé sur le terrain. Les joueurs sont très volontaires et se donnent à fond. Contre les grands clubs, nekk ur ugadeɣ ara. Oui, oui. Nekk acu ttuggadeɣ les équipes-nni yettregroupin deffir, xaṭer les attaquants-nneɣ ttdriblin mliḥ u yernu ttazzalen ara. Tidak, les petites équipes-nni ttruẓent le jeu. Ttruẓent le jeu, nekkni zeɛma nesɛa des attaquants i izemren ad xedmen la différence, acu, zeɛma ad sen-d-tafeḍ. Malheureusement, le club, on a des très bons joueurs, des bons joueurs, disons. Oui. On a des bons joueurs, mais ur nesɛi ara le profil-nni i ilaqen i les équipes-nni timecṭaḥ. Absolument. Tura, à mon avis, face à Raja, nekkini ur yi-ssexlaɛen ara. La vérité, ur yi-ssexlaɛen ara. Déjà, le match aller, la JSK, elle a fait une très, très bonne première mi-temps. Oui. Globalement, ils ont fait un bon match, hein. Sauf les deux erreurs-nni xedmen. Oui. Walaɣ contre Mouloudia aussi, première mi-temps, ils ont rien donné. Même akken i leɛben, icba beaucoup, ad ten-pressi cwiya à l'attaque, ad ten-pressi daxel le camp-nsen, ur sen-ttaǧǧa ad ṭṭfen, yezmer lḥal ad ten-nerbeḥ facilement. Oui. Non, la, timlilit-nni, sɛan des défauts nutni. Ɛebdennur, timlilit-nni n Lmerruk, teẓriḍ amek i d-wwin les buts? C'est une hésitation. Hésitin, les joueurs de la JSK, ils ont hésité, nwan il y a eu un hors-jeu. Neɣ ayen, une faute quelque part. Ils ont hésité. Lweqt-nni ṣṣḥab n Rraja, ils ont profité, ḥerken nutni. Nutni tebɛen abalun, wwet ur sen-d-tuqiɛ ara. Xas wiyaḍ ils hésitent, nutni ils n'ont pas hésité, dɣa wwin-d. Voilà. Je suis d'accord, ils sont très opportunistes, les attaquants. Voilà, ils sont opportunistes. C'est un point fort, ils savent attendre et xeddmen les passes dans l'intervalle. Ils sont très opportunistes. Sinon, rien. Nekk walaɣ la défense, nekk d l'attaque, le milieu de terrain vide. Vide. Donc, nekk i sen-yeǧǧan, quand même Mouloudia. Mouloudia i sen-yeǧǧan leɛben le milieu de terrain. Wamma ulac, ur sɛan ara les joueurs. Ccɣel ttaǧǧan-asen leɛben. À mon avis, la JSK, il va faire un grand match azekka. Ils vont faire un grand Inchallah. Inchallah. D ayen i nettmenni. Inchallah. Dans toute façon, ad sferḥen. Nekkini, contre Raja, yecbeḥ Rebbi, premier but-nni, les défenseurs de la JSK, ils ont été très, très naïfs. Inchallah, inchallah, di yennayer. Alors, faut bomber ballon daxel les 18, quand même. Inchallah, di yennayer ad ɣ-sferḥen akken itlaq-a. Voilà. Awa, azekka, c'est la JSK des grands jours. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik. La JSK ma tleɛɛeb wakal-is, wi fiɣ teɣleb. Amek? Wagi c'est un championnat yesserbeḥ la JSK ma tleɛɛeb wakal-is, Meɛtub. Bah oui. Absolument. Azekka daxel n wakal-nneɣ, i tmurt n Leqbayel, le 1er novembre, dayen, xlaṣ. Nezmer-asen. Absolument. Tanemmirt-ik. Voilà, d acu ad d-iniɣ. C'est juste par rapport à la qualification, Raja sɛan 6 points. Oui. Sɛan 6 points, leɛben deux matchs à domicile. Oui. Azekka ma nerbeḥ-iten, ad nuɣal 6 points, nekkni nleɛb deux matchs à domicile. C'est-à-dire, c'est la même chose. Oui. Ad nuɣal kif kif yid-sen, ça fait wwin ara l'avantage à la qualification. D ayagi i bɣiɣ ad d-iniɣ. Oui, absolument. C'est un match très, très important. Absolument. D ayagi i bɣiɣ ad d-iniɣ. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥemmed, nessawel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya. Slama a Ɛebdennur. Slama a Ɛebdennur i d-yessawlen. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Ceɛban nniḍen, waqila Ceɛban nniḍen. Allô, d Ceɛban nniḍen, d Ceɛban nniḍen waqila. Dda Muḥend, Ceɛban, Ceɛban. Ceɛban, Ceɛban tout court, xaṭi Ceɛban, Ceɛban d'origine. D'origine. Ceɛban d'origine. Ad tgen akk daɣ ɣef Ceɛban nniḍen, wakk, Non, yella parce que llan tlata Ceɛbanat. Yella Ceɛban d'origine. Yerna d acu remarque a Dda Muḥend, Ceɛban-agi cekkan-tt akk yiwet lɛeqliya. Oui. Bien. C'est bien, wallah, d lɛali. Inchallah. Axir kan ur ttemlilin ara d Remḍan. Ma mlalen d Remḍan, ma nnaɣen. Nniɣ-ak azekka a Dda Muḥend. Ma yebɣa Rebbi ad nesdegdeg. Inchallah. Inchallah. Azekka, j'espère, inchallah. J'espère, inchallah, ur tettili un manque d'efficacité. Je préfère ad nesɛu deux occasions ad ten-nmarki, wala ma nesɛa aṭas des occasions ad ten-nrati. Oui. Parce que le joueur algérien ikeččem di tira-nni, ccɣel, sima tesratiḍ, même le supporter, xas ad walan corner, ad sin puisque ratin tiga, c'est psychologiquement. Donc, j'espère que c'est la première occasion ad nmarki. Ad nekcem di le match bien. Oui. Acu nniḍen? Acu nniḍen? Tagi d aqeṣṣer kan. Oui. C'est un tournoi i taddart. C'est un tournoi i taddart. 11 joueurs leɛben. Mbeɛd yenna-yas, zeɛma l'équipe-nni n taddart tesɛa l'entraîneur. D aqeṣṣer kan, yenna-yas, wacu la tactique ad tkecmeḍ azekka? Yenna-yas, nekkini ad kecmeɣ 4-4-2, lbaqi l'attaque. Ça veut dire 21 joueurs i yesɛa. Yenna-yas 4-4-2, lbaqi les joueurs akk sɛiɣ l'attaque arali. Donc, nekkni azekka ma yebɣa Rebbi, ad nلعب 4-4-2, lbaqi akk l'attaque. Lbaqi l'attaque. 4-4-2, voilà. Lbaqi l'attaque. Lɛali sakini. Eh oui. Nekkni, lmuhim, ilaq yiwen ad ixebber les Marocains. Ad qelben acekkar lɛali gar win les buts, ara sen-nuru. Parce que sɛan ara le choix, Dda Muḥend. Ad awin acekkar. Il y a deux possibilités, ad terbeḥ JSK neɣ ad texser Raja. Ma yebɣa Rebbi. Voilà, u les supporters ad ilin tranquilles, ad yili le fair-play, ur tqelliqen ara yakk, ad iɛeddi lmatch. Absolument. Oui. Nekkini, je suis optimiste. Ilaq azekka i lestad, ilaq azekka i lestad ad ttɛeggiḍen bac ad ten-impressionnin. Beccara, s ccara, ya ccara. Ad xelɛen, ad s-qqaren d acu ccara-yagi, ṣafi d ccara n les buts ara tawim. Voilà. En plus, c'est important, c'est important daɣen ma nerbeḥ 2-0, 3-0 pour le goal-average. Tura, ncallah, ad nerbeḥ. Parce que au moins, ad nili yid-sen 6 points, ad yili ccɣel suspense jusqu'à la fin. Netta d ḥala la qualification kan akka-agi. Ah, c'est pas, non. Nekkini, nekk, a Dda Muḥend, aḥeqq Rebbi, tout est possible. Même un titre, un titre nezmer ad t-nawi. Aql-aɣ 11 joueurs. Lukan ad les joueurs-agi akk i d-iheggan, ncallah, wigi, le recrutement-agi-nni, ad adapter akk bien. Et pourquoi pas, yezmer lḥal le visage n JSK tbeddel. Ah, yezmer lḥal. Ah, tezmer. Ilindi ad d-fkeɣ l'exemple. Le CRB, 10 points, la fin de saison, avec un titre, wa yella, wa acḥal de points, Eh oui, eh oui. Donc, zeɛma, d deux joueurs ak beddlen akk la physionomie de le groupe. Absolument, absolument. Tout est possible. Nekkini ad d-iniɣ, tout est possible. Nekkini, wallah, tant que supporter JSK, ad d-iniɣ ancien, aql-i 38 ans, leɛmer-iw, jamais, jamais, xas nesɛa une petite équipe, jamais supporter JSK, aql-aɣ nleɛɛeb. Ur ẓriɣ, balak c'est la génération-nneɣ, à chaque fois supporter, ad tawi lḥaǧa. Ma ur tespu ara, mačči d aɣbel. Ḥeḍreɣ-as téléfinale le 5 juillet, ḥeḍreɣ-as tayla, wallah ma tewwi-tt bien, ma ur tespu ara, Allah ɣaleb. Absolument. Allah ɣaleb. D awal lɛali. Allah ɣaleb, parce que nesɛa une équipe, ur nesɛi ara une autre équipe nniḍen. Cfiɣ nekkni zik ad nruḥ ar le match n la JSK, ulac akk les violences akini ad uxmen. Ad leɛben, tiswiɛin ad xedmen match nul. Xedmen match nul. Ad twaliḍ ffɣen-d les supporters, ffɣen-d normal, ffɣen-d dégoûtés cwiya, mais c'est tout, hein. A Dda Muḥend, ajwar-nni tettruḥuḍ supportiḍ, mačči lɛeqliya-nni i yesɛa ujwar-agi tettruḥuḍ supportiḍ daɣen. Voilà. Tbeddel. Oui. Tbeddel. Nekkni daɣen ilaq ad namen belli s ubeddel-agi-nni. Donc, ajwar ili, amek, ili faible, famille, amek ajwar kan akka ad as-yeɣli le moral. Asupporter daɣen akka kan akka ad as-iruḥ le moral. Nekkini aḥlil, wallah, aḥlil. Agi ilulen en 2000 a Dda Muḥend. Tura sɛa Allah ibarek 19 ans. Oui. Balak ur cfan akk i les titres. Oui. Fuden. Famille, amek? Nekkini fehmeɣ-ten. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Fuden les titres. Nekkini aql-i luleɣ en 90, alḥemdulillah, wallah, wallah, cfiɣ la Coupe d'Afrique en 90, cfiɣ-as en 94, ruḥeɣ ɣer l'stade, ruḥeɣ ɣer 5 juillet. Alḥemdulillah, neḥḍer i les titres. Eh oui. Voilà. Ya, amer teḥdireḍ, amer teḥdireḍ i l'équipe n Dali Rachid, Baris, Ḥanaci, Daynat, ad twaliḍ d acu d abalun, amek i leɛben. Ad twaliḍ amek i leɛben abalun, ah. Leɛben deg uɣebbar, deg uɣebbar, winna le tuf dihin, deg winna n stade Ukil Remḍan, mais c'est un plaisir, un plaisir immense. Eh oui. Anda-t lweqt-nni? Bien sûr. Voilà. Ad t-id-yerren, ncallah, ncallah, nekkni l'essentiel, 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 JSK ad d-tuɣal. L'essentiel, nekkni, wallah, toujours JSK teqqim JSK, wallah, ma sɛin une autre équipe. Ah, wallah, ad waliɣ l'équipe txeddem at uxxam neɣ leɛben contre JSK, supporter JSK. Wallah ɣaleb. Bien sûr. Wallah ɣaleb. Tanemmirt. Tanemmirt a Caɛban. Akka Dda Muḥend, ad k-iɛan Rebbi, ad yeǧǧ-ak lehna, ihi. À la prochaine, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Donc, akkagi, Caɛban, anwa nniḍen? Anwa ara d-yernun, wala d-yessiwlen? Aql-aɣ déjà nexdem ssaɛa, tasaɛet d nnus. Ubɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini. Anwa, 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 anwa? Azul, Ḥamid. Azul a Dda Muḥend. D Ḥamid. Kif tiliḍ, ça va? Ça va, alḥemdulillah. D Ḥamid waqila, neɣ xaṭi? D Ḥamid. Ah, marki. Marki akka Ḥamid dakini. Ulac tarewla. Lak waqil tekkseḍ la crise les autres, la, en Algérie. Amek? Amek? La crise les entraîneurs. Ouais. Ɣalik les entraîneurs. Eh oui. Yak ça va. En tout cas, c'est ça le débat. Ah oui, mais ça, imi tettaḍsaḍ akkagi, le fou rire-akini, d lfal n lxir bac ad nerbeḥ azekka. Ah, d lɛali sakini. D lxir, d lxir, d lxir. Ah, d lfal lɛali. Nekkini, je vais axer une chose ɣef azekka. Azekka, ma tella tmeɣra di tribune. Ma terra-yas i tmeɣra, je sais qu'ad tili, ad terra-yas i tmeɣra, ayen nniḍen akk ad d-yas. Ncallah, absolument. Ad tili tcekkart, ad yili kullec. Kullec ad d-yetbeɛ, ncallah. Absolument. Parce que c'est le supporter qui va pousser les jeunes-agi à se surpasser. Ce n'est ni de bons attaquants, ni de... Absolument. C'est le public qui va, parce que ça a toujours été comme ça. D awal lɛali. Nekkini, c'est ça que je sais que Miloud, il va tout prendre en considération. Oui. Et je sais que c'est les supporters qui vont pousser les joueurs à se surpasser. Et dagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ bac ad peut-être llan watmaten. Ncallah ad nerbeḥ. Ncallah. Oh, c'est de bon augure pour la suite. Ncallah, ncallah. C'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Tanemmirt, merci beaucoup, Hamid d-isawlen. Hamid, Ncallah. Donc, yewwi-d d lfal lxir avec le fou rire, i ɣ-d-yewwi son point de vue ass-agi. Merci. Tanemmirt-ik a Hamid. Oui. Ɛla xir. Akka, ṣaḥit. Vraiment, bonne nuit. Azekka, ncallah. Voilà. Voilà. En suivant, aniwa? Samir. Azul a Samir. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, ça va? Lɛeslama-k ula kečči, akken, Rebbi kunwi, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek akk? Lḥemdullah, teḥliḍ cwiya, neɣ? Ça va, wellah, ça va, tefkiḍ la recette-nni, wellah, ttesseɣ. Ça va, d lɛali, ça. D lɛali, mi icebba-yi-d Rebbi tinna, imi ara k-id-yebdu, ilaq ad tesweḍ. Justement, a Dda Muḥend, c'est-à-dire le traitement n la grippe, akka tenniḍ, ya, c'est-à-dire un rhume ad yexdem umdan, même uqbel ad t-id-démarrer. Et voilà, démarrer kan, ilaq ad tḥebseḍ s tinna. Justement, ad yawi Rebbi ccfa sɣur-k. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci. A Dda Muḥend, wa kan ad fkeɣ ṛṛay-iw concernant le match uzekka. Nekkini leɛqel-iw, yeɛni, le fait, c'est-à-dire, les quatre équipes ɣlint-d di le même groupe, pour moi, ulac une grande équipe neɣ une petite équipe. Absolument. Le fait que rebɛa-yagi llant deg yiwen l'équipe, icebba-yi-d Rebbi yiwen niveau i yellan. Absolument. Umbeɛd, ziḍ a Dda Muḥend, azekka, amek ara nexdem nekkni? Azekka ad nelɛeb ɣef les points forts-nneɣ. Oui. Parmi les points forts-nneɣ, bien sûr, nesɛa la galerie, bien sûr, les tribunes. Oui. Nesɛa, isem-is tura, le stade, lḥemdullah, nesɛa deg-s les repères. Oui. On est conseillé, c'est-à-dire d'éviter les duels, a Dda Muḥ, parce que les duels, la JSK, malheureusement, ils n'emportent pas le deuxième ballon, surtout les duels. Donc, lukan ad éviter les duels, a Dda Muḥend, ad nelɛeb des ballons à la profondeur, ḍemɛeɣ di Rebbi, akka hniḍ, xas nnefṣ uballon, xas nnefṣ lbit, ad nezmir ad t-id-nmarki, ncallah. Oui, absolument. Ncallah. Rnu-yas a Dda Muḥend, acuɣer je suis optimiste i uzekka? Parce que cukkeɣ, isem-is tura, yennayer useggas-agi am yennayer n yilindi. Wallah. Ah, wallah, ar akkagi cukkeɣ, tecfiḍ yennayer n yilindi, Allah ibarek, c'était la galerie, ageffur, tameɣra contre Bgayet. Tecfiḍ-as i lmatch n yilindi, yennayer. Oui, oui. Et la chose la plus charmante, a Dda Muḥend, supporter-nni ɣ-d-iwwin ayaziḍ ad qqreɣ-t-id ar daxel n stade. Oui, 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 oui. Safi, vraiment, je suis optimiste i uzekka. Ncallah, ncallah. Akka, lḥaṣun a Dda Muḥend, ad neǧǧ abrid i wiyiḍ. Tanemmirt-ik a Samir. Tanemmirt-ik, bonne nuit. Tanemmirt. Samir, Samir deg Uɣrib i ɣ-d-issawal, leḥbab n tedwilt, mulef, yettawi-d awal. Voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ, lɛeslama-inek. Lɛeslama-k, aniwa? D Meqqran, si Paris, sawaleɣ-d deg umezwaru i d-yessawalen, acḥal i d-ssawleɣ, ça fait longtemps d-ɛawdeɣ ara d-ssawleɣ. Oui, oui, acḥal i k-ur-d-uɣaleḍ ara, walaɣ isem din, je l'ai remarqué, mais acḥal i k-ur-d-ssawleḍ ara. Ça va, a Meqqran? Ṭṭfen-aɣ cwiya n ccɣel, a Dda Muḥ, teẓriḍ kunwi dagi amek. Ah, bien sûr, ad ken-iɛin Rebbi. Ça va, a Dda Muḥ, ḥeqq Rebbi, jamais qqimeɣ ur tebɛeɣ, tebɛeɣ akk les émissions-inek. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Wayen txeddmeḍ akk, a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ayen txeddmeḍ akk. Merci beaucoup. Franchement, tekkseḍ-aneɣ lxiq, d ayen kan. Eh ben, tant que zemreɣ, je continue, y a pas de problème. Tanemmirt-ik. Ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Voilà. Nniɣ-ak a Dda Muḥ, kini, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, bɣiɣ kan ad d-awiɣ ciṭuḥ n wawal ɣef la JSK. C'est-à-dire, balak ad d-iniɣ, tebɛeɣ ciṭuḥ imeddukal-agi-inu, neɣ tsemma ad ruḥeɣ nekki dans le côté technique un petit peu, oui, oui. Tsemma lḥal, ayen walaɣ nekkini, après, comment il voit les choses. C'est-à-dire, ça, oui, demain, inchallah, ça va jouer, c'est-à-dire sur les détails. Sur les détails, c'est très important, c'est-à-dire, c'est à Miloud, c'est là la clé, c'est la ɣur-s, tfehmeḍ? Absolument. On a quand même les joueurs, on a les joueurs, c'est-à-dire de renverser un petit peu les choses. Oui. Mais kini akken walaɣ nekkini, avec l'expérience i sɛiɣ ciṭuḥ de football-agi. Donc, le détail, ça va jouer au milieu de terrain. Oui. Et en attaque. C'est-à-dire, sɛan de bons joueurs, sɛan, oui, au milieu de terrain, c'est-à-dire, malak là, vraiment, xedmen ccɣel akken ilaq lḥal, Mutawalli, wala c'est un très bon joueur. Au milieu de terrain, il a 34 ans, mais quand même, c'est un, oui, c'est un, vraiment, c'est, il cravache, c'est un très bon joueur. Nesɛa en attaque, c'est Malongo, oui, et Rahimi, oui, c'est de très bons joueurs. Les deux joueurs-agi, c'est-à-dire la JSK, vraiment, sont basés sur, Miloud, il faut, yeɛni, une composante, yeɛni, bac kina Spopino-agi, franchement, la JSK, il a beaucoup de chance. Parce que, c'est-à-dire, ma nexdem, ma nexdem kan objectivement, ma nuɣal le match-nni i iɛeddan, au Maroc, Raja, eh ben, le match, ça a joué dans les détails aussi. Dans les détails. Absolument. Parce que la JSK, il a bien joué, parce que txedem le rôle-ines dinna, en tant que, c'est-à-dire, tleɛɛeb à l'extérieur, donc d winna i tleɛɛeb la JSK. Absolument. Mais ma twalaḍ le jeu amek iruḥ, c'est-à-dire, la victoire de Raja, ça a joué dans les détails, dans 3 minutes. C'est-à-dire, marqué le but 50 minutes, le deuxième but, 53 minutes. Oui. Donc, c'est un détail. 3 minutes, ils ont fait le truc. Donc, la JSK aussi, ça, la clé pour demain. Absolument. La JSK, sûr, inchallah, elle va faire un bon match. Pas mal. Inchallah, c'est la revanche. Après, nekkni nesɛa le facteur, c'est-à-dire, nesɛa un facteur de supporters très important. Oui. Inchallah, kan ad inin à la hauteur. Tixren akk i lqal u lqal-agi, Mellal, wahina. Oui. Parce que argaz-agi, s ad yexdem, neɣ d ɛawen ad t-nɛawen. Mačči d la ṣubba. Donc, ma nekkni nesɛa, la JSK, c'est un petit terrain, mecṭuḥ. Ma yella les supporters, nekkni les supporters, naf-asen-d bien. Ma xedmen-asen la pression dès le départ, dès 20 minutes là, la JSK, il peut. Txuṣṣ la connexion cwiya, tettruḥ la connexion. Xaṭer dagi, sɛiɣ la bonne connexion, ẓriɣ kan. Voilà, Muḥ, ur ttɛeṭṭileɣ aṭas fell-ak, ɛni yeɛṭik ṣṣeḥḥa, inchallah, demain, ad tefreḥ la JSK. Inchallah. Ad d-nsiwel azekka, inchallah, ma nesɛa ci lweqt, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ nniḍen ad d-yessiwel. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Meqqran. Merci, a Meqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, beslama. Voilà, ayen yessefraḥen iḍelli nwala-d dinna, nwala l'ambiance d lɛali-tt, les joueurs bien, les dirigeants, nwala Crif ma llan en forme, akken ma llan akkit, donc le match-nni, la coupe, il ne les a pas affectés, d lɛali, c'est une bonne chose. Azul. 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 Allô? Azul a Belɛid, lɛeslama-k. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Lɛeslama-k. Azul imsefliden i d-isellen, i k-itabaɛen. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, igerrez. Ah, ba, lḥemdullah. Amek? Ad nehḍer ɣef lmatch uzekka, nekkini akken ttwaliɣ ɛla ḥsab wagi d akk i d-ihedṛen. Oui. Qqaren akk ad nerbeḥ, qqaren akk ad nerbeḥ, ncallah ad nerbeḥ. Ncallah. Ma neqqar-ak, ilindi tesɛa zzher, tettmarki, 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 aseggas-agi i tettwaliḍ amek llan. Ma d zzher, neɣ la chance, neɣ ur neẓri amek. Mi tikkelt-agi, ncumi-tt azekka ad yili zzher, ad iddu yid-neɣ. Ncallah. Après, tella tayeḍ daɣen, ilaq les supporters ad évitin les violences. Ass-agi nwala lmatch-nni n Sṭif akked Lmuludiya, ḍeggren-d les fumigènes daxel n stade, yerna deux fois neɣ trois fois i ten-ḍeggren, i ɛawden ḍeggren-ten. Mi lukan ad d-teḍru azekka di Tizi Wezzu, neẓra acu ad d-ɣlin ɣef la JSK, neẓra acu ad tehder la presse, neẓra les mauvaises publicités. Oui. Donc, ad nini i yimferrǧen belli les supporters, amek qqaren, c'est un projet, c'est un projet n ttrebga, c'est un projet ilaq ad nebnu, ad t-nebnu. Ad nebnu akken ad t-nebnu, à partir uzekka. Ncallah. Ncallah. Après, daɣen, après le match, effectivement, mi ara yili une victoire méritée, telha, am tmara-nni, teslek très, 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 très bien. Ilaq imaren ara n-organiser. Après, daɣen, ad nini Crif Mellal, daɣen, si c'est possible, ad ɣ-d-ixdem, amek i s-qqaren, une journée dédiée aux supporters. Une journée spéciale dédiée aux supporters, ad mqaraben wway gar-asen, ad mqaraben wway gar-asen, i wakken ad tili, amek i s-qqaren, ad rapprocher les fans du club, akked les ultras-nni, akked le public. Parce que mi ara yili mfaraqen, chaque comité tejbed weḥd-s, donc automatiquement, daxel ma myagaren le terrain, ur ttemsefhamen ara. D ṣṣeḥ. Ma d lebɣi ad tili une journée dédiée aux supporters de la JSK, les portes ad ilint meqqrent, ad tili l'animation gratuite pour tout le monde. Lɣaci ad ferḥen, ad qeṣṣren wway gar-asen, ad tili une fraternité gar les supporters, ad mbaddalen akk tiktiwin, uqbel ad d-yaweḍ le match, après mi d-yewweḍ le match, ad tili tennekmal tmeɣra. Absolument. Donc, azekka, neḍmeɛ ad nerbeḥ. Neḍmeɛ ad nerbeḥ. Akken wala, xas tlab bien, les buts ad ilin. Ncallah ad ilin. Ncallah. Ncallah ad sferḥen. Voilà. Après, daɣen l'organisation, ilaq ad nwali amek les supporters, amek i d-nniɣ, ad msefhamen, ad xedmen soit des associations, soit des comités. Après, chaque comité ad yesɛu le rôle. I wakken ad nebnu lwaḥid, parce que ma ulac akkagini, d ayen iweɛren, d ayen iweɛren, ma kul yiwen ad ijbed lǧiha-s. Cfiɣ zik-nni ma tella la JSK, la grande rue Tizi Ouzou, la rue de la Paix, amnaḍ la marche, la marche si Bendouya, dawaren di la ville, uqbel ad yebdu lmatch. Absolument. Ɣef tikkelt i keččmen. D awal lɛali. D ṣṣeḥ. Donc, d aya ad d-iniɣ a Dda Muḥend, ma d ayen yeɛnan la tactique, la technique, les entraîneurs i yeẓran, nutni i yeẓran awal aslaben, awal iqqimen. Nekkni ad netbeɛ, ad netbeɛ, ad nesupporter jusqu'à la fin, ncallah ad rebḥen. Après, ma xesren, c'est pas la fin du monde, c'est une Coupe d'Afrique, c'est pas une Coupe d'Algérie. Absolument. Tanemmirt-ik a Belɛid. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Aya, merci, bonne nuit, iḍ yelhan, tirga lɛali. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci. Aya, ɛla xir. Belɛid i d-yewwin awal. Ad nkemmel, mazal-aɣ waḥed n 40 dqayeq. Xas, yeɛni, sɛiɣ tlata ad ten-id-sɛeddiɣ, ad d-nernu akka yiwen, umbeɛd ad ten-id-sɛeddiɣ d nutni, ma ulac ad ten-ttuɣ. Donc, ad d-rnuɣ akka yiwen, wi bɣan ad d-yessiwel tura. Umbeɛd, ad newqem, ad nɛeddi. Allô. Allô. Azul, lɛeslama. Selmek. Lɛeslama, aniwa? Allô. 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 Bon, ur ttkil ara, yeziti bac ad d-ihder, donc il vaut mieux passer à autre chose. Llan wi, ma yella wara d-isiwlen nniḍen, neɣ ma ulac, ad nɛeddi, ad wen-id-sɛeddiɣ, nniɣ-awen llan tlata, Mazal ilaq ad d-nawi d acu i d-wwin. U balak ad nfak tadwilt-nneɣ yis-sen. Donc, ad nsel mezwir, ad nsel balak i Meḥmud. Meḥmud i d amezwaru, ad nsel i Meḥmud, di Montréal i ɣ-d-issawel, Meḥmud d aḥbib n tedwilt. Ad s-id-nsel i Meḥmud d acu i d-yenna. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek, d acu i tettwaliḍ akkit lmatch uzekka, Rraǧa? Rraǧa. D acu i tettwaliḍ deg-s? Yalla, ki twala akka, normalement, inchallah, ad nerbeḥ a Dda Muḥend Saɛid, avec le, oui, c'est-à-dire ki d-nɛeddi, on va recevoir deg Tizi Ouzou. Oui, oui. C'est-à-dire, JSK, elle est plus favorisée par rapport à Raja, parce que Raja, تلعب aṭas compétition africaine, la Coupe arabe, championnat. Oui, oui, oui. Donc, je pense هذا عيون شوية. Donc, il faut profiter l'occasion pour la نتلاقى في على عقل Dda Muḥend Saɛid. C'est un match comme les autres matchs. لعبن سنا بالو في القاعة. Oui, oui. الله يجمع tout possible Dda Muḥend Saɛid. الله يجمع ربحنا plus que deux buts، إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله، دايرين نتمنيو. Même le support Dda Muḥend Saɛid، كي قلنا كنا يعني لقد شمسي جيجي العالي l'initiative. Oui, oui. Yenna-d Samir amar lebɣi kul yiwen ad d-yawi fleur. لا، لا، l'initiative Dda Muḥend Saɛid. معليش، معليش. تشوف les femmes Dda Muḥend Saɛid am zik، إن شاء الله، ils vont soutenir l'équipe. C'est les fair play, c'est une fête. Daɣen l'occasion yennayer Dda Muḥend Saɛid, ad nini aseggas ameggaz akk i Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt. Izzayriyen, di tmurt neɣ di berra tmurt. Absolument, tanemmirt-ik. D amerbuḥ a Dda Muḥend Saɛid, ncallah, win ad d-yawin lfuruḥ, ncallah. Ad d-yawin la JSK daɣen, ncallah, ad tili. Ad d-yawi lxir, ad d-yawi sebɛa n yisenfaren. Naɛam? Nniɣ-ak ad d-yawi sebɛa n yisenfaren. Lxir, lxir ameqqran. Ncallah, a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Voilà, ncallah, tili fête azekka, ncallah. La, ncallah, tili fête yennayer pour 12. Absolument. Ncallah, victoire, même champion Dda Muḥend Saɛid, atan les chances daɣen, texṣer Muludya deg stade, contre Sṭif. Acḥal i texdem? Texṣer 2 a Dda Muḥend Saɛid, Buluɣi. Ah, ba, ba, ba. Teqqel-d Sṭif, ah? Ma terbeḥ les deux matchs-agi de retard, classée deuxième. Anta Sṭif? Ah, Sṭif tesɛa 20 points, Dda Muḥend Saɛid. Ah, twala. Ah, ba, ba, ba. Mina JSK tura, avec les deux matchs de retard-nni, rebḥent, ncallah, classée deuxième. Voilà, ah, ba, voilà. Akka tura, la, tesɛa mliḥ les chances, Dda Muḥend Saɛid, championnat. Tura avec le retour de Duma, joueur qui est tunisien, avec Pogba, là, ils vont faire la différence. Absolument. Parce que rien n'est joué pour l'instant. Absolument. Tout est possible. Parce que même si Dda Muḥend Saɛid, atan les problèmes avec le Amrani Tixar, Ali Tixar. Ah oui, ah, bah, bah. Donc l'administration, ben, Kouraïchi comme président du club. Ah, voilà. Donc, tout est possible, Dda Muḥend Saɛid, mais 17 matchs. Donc, il faut que Ah oui. Profite l'occasion, Dda Muḥend Saɛid, ncallah. Ncallah. Merci, merci a Mahmoud. Dda Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Aya, akka, meilleurs vœux, kul aseggas lxir lehna. Bqa ɛla xir a Mahmoud. Merci. Merci. Donc, wagi d Meḥmud di Montréal, ɣad d-issawel, i d-yewwi le point de vue-ines. Tura ad d-nsel Tewfiq, Tewfiq di Lyon. Tewfiq di Lyon, ad s-d-nsel d acu i d-yenna. Msa lxir a Dda Muḥ, je me présente, nekkini Tewfiq si Lyon. Ma ulac uɣilif, j'ai juste un petit message à passer aux supporters de la JSK. Ad sen-iniɣ, ay atmaten, ilit derrière notre cher club, agi la JSK, ḥaca wagi nesɛa, le club-agi nesɛa. Azekka, ncallah, ilit en masse derrière le club-agi, soit nerbeḥ neɣ nexṣer, ḥaca JSK-agi nesɛa. U j'ai aussi un petit message pour toi, Dda Muḥ. Ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi txeddmeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Et merci. Parce que plusieurs fois, j'essaye d'appeler, mais j'arrive pas à vous joindre. Xaṭer aṭas, ẓriɣ belli aṭas imferrǧen i iḥemmlen ad d-yessiwlen, ad iparticipi di l'émission-agi i txeddmeḍ. Et encore une autre fois, yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas a Dda Muḥ ɣef leqdic-agi txeddmeḍ. Merci. Voilà, wagini ad sfehmeɣ kan, Tewfiq di Lyon, yettesyi akka, ttesyin aṭas bac ad d-ssiwlen, ur ṭṭifen ara. D acu i yexdem? Yeṭṭef-d le portable-ines, yenregistré son point de vue, iposti-t-id i Viber. Nekkni nufa-t-id message sonore, donc ntéléchargé-t-id, nesɛedda-t-id. Donc, ula d kunwi, ma tessawḍem ara ad aɣ-id-tkecmem pendant les 2 heures akini, tzemrem ad d-tuxmem, ad tenregistrim, j'enregistre, allô, a Dda Muḥ, voilà, nekkini, la bɣiɣ ad d-awiɣ ṛṛay-iw ɣef waya, neɣ bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-fkeɣ tikti akini, ar zdat, la JSK ad texdem akka, ma d lebɣi, akka, et cetera, et cetera. Une fois enregistré, ceyyeɛ-it-id s Viber. Ar numéro-yakini s Viber, nekk ad t-id-afeɣ, je vais le télécharger, ad t-id-heggiɣ gar wid i d-issawlen. C'est simple, c'est pas sorcier, c'est facile. Tzemreḍ ad tenregistriḍ ma yella tenniḍ-d tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ l'enregistrement, ad tɛiwdeḍ, ad tfasiḍ winna, ad tɛiwdeḍ d wayeḍ. Ay ma txedmeḍ un enregistrement, ad d-tefkeḍ le point de vue-inek, ad t-id-nesɛeddi, il n'y a aucun problème. Et voilà. Donc, mazal tura ad nsel i Nabil di Lpari, d acu i d-yewwi, imi ad d-yessawel. Donc, azul, anwi ad d-yessawalen, lɛeslama? Nekkini d Nabil si Paris. Lɛeslama-k. Ça va, vous allez bien? Ya Rebbi. Ça va, ça va, d ageffur, surtout lḥala. Oui, nekkni d ageffur, ass-agi cwiya. Voilà. Mais asemmiḍ, asemmiḍ ara lḥal, ɛla kulli ḥal, ça va. Oui, eh ben, très bien. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? En fait, nekkini ttabaɛeɣ-k, ça fait longtemps, ttabaɛeɣ-k sur YouTube et tout. Voilà, ass-agi, mais comme je m'adresse, xedmen, C'est mieux. Ok, ouais, les vidéos i d-postuliḍ sur les réseaux sociaux, sur YouTube. Oui. Di lestad, et cetera, avec Nwal Crif Mellal, ihedder akked Jean-Louis Ibcha et tout, et cetera. Oui, oui. L'entraînement de l'équipe, et cetera. Nekkini, d acu ttwaliɣ, en fait, nekkini, ssarameɣ, peut-être ad rebḥen. Oui, inchallah. Di lehna. Inchallah. Après, ma ur rbiḥen ara, azekka xedmen match-nni neɣ xeṣren, c'est pas la fin du monde. Absolument. Akken i ttwaliɣ nekkini, peut-être, bien sûr, ce sera mon avis, hein. Bien sûr. Les grandes équipes du monde xeṣren. Absolument. Wallah. Voilà. Déjà, akken i xeddmeɣ, naqal le Parc des Princes, un exemple, truḥ-d Amiens, terbeḥ Paris Saint-Germain 2-0. Ah, voilà. Le Parc des Princes, di Paris, normal. Pour les joueurs, les supporters, normal, ur yeḍra wacemma. C'est un match de football, c'est pour jouer, c'est pas pour faire la guerre. Exactement, voilà, ṣaḥ. Mais akken wayeɣ bac ad txedmeḍ cwiya, ad texṣreḍ lestad, ad terẓeḍ, ayen, tecbiḍ Rebbi, tinna mačči d lfutbol. Xaṭer ad neḥbes akk lfutbol, ala. Neɣ ad tregmeḍ. Voilà, neɣ ad tregmeḍ, ya ibad, ad tregmeḍ, ur reggem ara. Absolument. T'as le droit de t'exprimer akken nniḍen, ad tefreḍ. Oui. Ad tefreḍ di lestad, neɣ ḥaǧa, mi bac ad tregmeḍ, neɣ ayen ad t-yeɛḍem, min tecbiḍ Rebbi d yid. Tella temɣarin ttwalint la télé, llan imɣaren ttwalin ttferriǧen la télé. Llan surtout igerdan, igerdan surtout. Voilà. Nekkini akken i ttwaliɣ, parce que nekkini teḍra-yi-d cfiɣ, ma c'est Gaddamu. C'était asmi nekk champion, la dernière championnat akked Moussa Sayed. Yeɛni le dernier match. Après, qqimeɣ ttqeṣṣireɣ akked, lliɣ deg virage ass-nni. Mi yeɛḍa-k yiwen umeddakel, i kan qqim deg virage. Iban Dda Mu ma teffeɣ la mi-temps, llan yibad, jebden-d yemma-s bac ad twiḍ iɣac akk rgwi. Inchallah. Voilà, tagi d ayen ḥeḍreɣ nekkini, d ayen wayeɣ nekkini. Oh, ilaq ad nečč, il faut les oublier. Exactement, voilà. Normalement, c'est une partie de football. Ad tkecmeḍ, ad tferǧeḍ, ad d-tawiḍ tikli-inek, ad tferǧeḍ, yekfa le match. Absolument. Txeṣreḍ neɣ terbeḥ, ruḥ s axxam-ik, c'est tout. Ya wallah, allez. Absolument. Voilà, c'est pas, on n'est pas obligé, on n'est pas en guerre. Bac ad nexdem lgirra f ubalun. Bien sûr. Voilà. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Voilà, c'est tout, bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Dda Mu, de toute façon, ttferriǧeɣ les émissions-inek. Eh ben, merci. Nekkini ur skidibeɣ ara, je suis à fond derrière Crif Mellal. Même si ur t-ssineɣ ara, di Ɛmer, walaɣ-t di Ɛmer. Après, nekkini, nekkni amek i s-qqaren nekkni s Leqbayel, nekkini ḥemmleɣ irgazen. Nekkini bɣiɣ. Nekkini je parle à mon nom, je parle pas au nom. Oui, lḥeqq-ik, bien sûr. Nekkini win i d-iruḥen ad ixdem pour l'intérêt de la JSK, merḥba. Absolument. Eh ben, voilà. L'essentiel, c'est chemin de la politique, la JSK teqqim d le football, teqqim d l'identité, tmurt n Leqbayel, et c'est tout. Après, bac ad tekcem deg winat, la politique, wala tmara, akka, nekkini, je suis pas d'accord. L'essentiel, la JSK, c'est une équipe de football, Leqbayel irkelli. Llan anda nniḍen supporter, bien sûr, di Lezzayer irkelli. C'est tout. Absolument. Après, voilà, c'est wagi kan i zemreɣ ad k-d-iniɣ a Dda Muḥ. Merci. Ttmenniɣ-ak teɣzi n leɛmer. Yerḥem waldik. Rebbi deg wacu ad txeddmeḍ. Yerḥem waldik, merci, Ǧamil Ǧemal. Voilà. U yeqqar ad teččiḍ, parce que awi-d akk i ad nečči. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Voilà. Merci. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak a Dda Muḥ, ad k-iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Merci beaucoup. De toute façon, nuɣal ad nemsawal. Inchallah, inchallah. Ok, a Dda Muḥ. Merci beaucoup. Ad k-iɛawen Rebbi. Aya, bonsoir. Slama. Ad k-iɛawen Rebbi. Ruḥ i lehna. Tlam dinna Nabil di Paris, ur ẓriɣ anwa i d-issawalen sya tini, a Sidi-nsen. Azul, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Azul, nekkini d Crifa Ɛmer d'Oran, je vous ai déjà appelé, Dda Muḥend. Lɛeslama-k a Crif, ansa d-tessawaleḍ a Crif? Di Wehran, di Wehran, d aqbayli n Wehran. Lɛeslama-k a Crif, lɛeslama-k, u nettsellim akk ɣef Leqbayel-nneɣ dinna i Wehran. Dda Muḥ, iḍelli. On a voulu t'appeler, nwala-k akken i tḥusseḍ, lɛenna, ça y est, maɛlic, lâchez-le. On a voulu même t'appeler une deuxième fois, nnan-as bac ad s-nini pour lui souhaiter une bonne santé, nnan-as bac ad nwali kan ma yeḥla. Ṣaḥa, merci. Non, sɛiɣ iḍelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ, nekkini bɣiɣ kan ass-agi ad d-fkeɣ un petit message d'encouragement, la JSK, inchallah, ad ig Rebbi, inchallah, yennayer akka terbeḥ. Inchallah. Mais vraiment, terbeḥ ara, c'est pas la fin du monde. Toutes les grandes équipes, le chemin abrid ɣezzif ur zdat, inchallah. On comprend que les jeunes sont un peu nerveux, impatients, maɛlic, il faut ilaq ṣṣber, parce que nekkni nuɣal d imɣaren tura plus de 60 ans. On a passé notre vie à supporter la JSK, lqerḥ neɣ di lferḥ. On a appris à gérer ça. Faut aller tout doucement, inchallah. Tura nesɛa même arrac dagi di Wehran, atan llan wigad iqlan déjà deg yiḍ-agi bac ad nruḥ ad nsupporti si Wehran. C'est beaucoup de voitures et tout. Nekkni balak tameddit, inchallah, mi yebɣa Rebbi, ad nessaram ad nruḥ. Ad nili di Tizi Uzzu, inchallah, azekka, avant le match. Et on lui souhaite, inchallah, un grand succès. Il faut garder notre morale, il faut rester unis surtout. Inchallah. Et c'est un appel que je fais à Leqbayel n tmurt, à tous ceux qui aiment la JSK. Inchallah, ad nteddu afus deg ufus. La lxir ay ilin ur zdat, inchallah. La JSK, c'est notre raison de vivre. On ne peut pas vivre sans. Absolument. Donc, il faut avoir un moral de roc, akken i qqaren nekkni. Inchallah, Rebbi nerbeḥ, keččini ad k-d-ifk Rebbi tazmert uzemmur, akken i qqaren medden a Dda Muḥend. Merci, merci beaucoup. Merci, mais ça va. Voilà, merci beaucoup pour tout ce que vous faites. Je sais que c'est très difficile, le fait d'être là, concentré à écouter tout le monde. Ah oui, oui. Mais c'est pour la bonne cause. Et c'est tout à notre honneur, inchallah. Nous en sommes fiers. Absolument. Tanemmirt, ad k-iɛuzz Rebbi. Merci beaucoup. Inchallah, Rebbi ad terbeḥ JSK, on le souhaite de tout cœur. Parce que là, le gars, maintenant, juste avant, il a raison de dire, si elle perd, c'est juste un match. Oui. Mais la JSK, c'est notre porte-flambeau, inchallah, ad nkemmel kan akka bzaf. Arrac, ma wallah, ad nruḥ s ṭumubil, ad neqqar-asen, il faut faire attention s'ils m'écoutent. Parce que ula d les radios, ttabaɛen partout, hein. Ils sont partout, ttabaɛen l'émission-nni n Dda Muḥend, qqaren-iyi-d, nhedder. Qqaren-as, ruḥet s leɛqel deg ubrid, il faut pas vous énerver, terram medden deg ubrid, il faut aller supporter comme de vrais supporters. Absolument. Inchallah, ils ont besoin de nous, les jeunes-agi. Ils ont besoin de beaucoup de morale et de courage. Et c'est ça le rôle d'un supporter. Mačči mi xesren nruḥ ad uɣalen d arraw. Xuya, mi rebḥen, bravo, mi rebḥen ara, on est là pour les soutenir, inchallah. C'est ça le principe. D awal lɛali. Bad Remḍan, lɛid-agi, inchallah, ad ig Rebbi, inchallah, d lɛid n ṣṣeḥḥa, inchallah, Rebbi, ad ig Rebbi Leqbayel akken ma llan, dans tous les coins du monde, ad ig Rebbi, inchallah, ad sen-ifk Rebbi la paix, ad sen-ifk Rebbi, inchallah, ssaɛd, de la santé, tazmert, yak, surtout, surtout, tagmat, l'union, inchallah. Tanemmirt-ik a Crif. Merci beaucoup. يعطيك الصحة Dda Muḥend, et merci, à demain, إن شاء الله. إن شاء الله, bonne nuit. Aya, ɛla xir. Merci beaucoup. Salama a Crif. Crif di Wehran d-issawel, donc ttsellim akk les supporters n Wehran, tanemmirt-nwen, surtout mi tetqellqem fell-i iḍelli, j'avais un malade iḍelli, il fallait que, yeɣli dernier moment, il fallait réagir, donc voilà, mbeɛd ur zmireɣ ara ad xedmeɣ l'émission, mais malgré ça, ceyyɛeɣ-awen-id un petit message, enfin, xedmeɣ-d un petit direct akka dagi, nniɣ-awen ur ttizmireɣ ara ad xedmeɣ l'émission. Donc voilà, icebba-yi-d Rebbi, ass-agi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, mazal-d 5 dqayeq, juste bac kan ad d-iniɣ kra n tlufa. Tamezwarut, azekka ara tebdu tezrigt tamezwarut n tfaska n umezgun akked ssinima deg Iɛekkuren, ɣef teɣzi n sin wussan, d yiwet tfaska rran-tt d tajmilt i Crif Ɛeggun, i yewwḍen leɛfu Rebbi di décembre akini iɛeddan, ad t-irḥem. Umbeɛd, slazekka, ad d-tili la troisième édition du Cross National Handisport Ɛellek Muḥemmed, Ɛellek Muḥemmed, troisième édition, ad d-tili ass n 11 janvier akini, ass n ssebt, d akini, di Tizi Uzzu, le parcours ad d-yili di Kaf Tezmalt, domaine Caɛban, à proximité n marché de gros-nni i yellan d akini d dinna. Donc voilà, ad d-tili la troisième édition, ass n ssebt, donc ara d-tili takini. Voilà, yewweḍ-aɣ-d lexbar di internet, mais malheureusement ur d-fkan ara plus de précision ɣef yiwen un grand supporter n la JSK di tama Iwaḍiyen, iwumi qqaren Mass Maǧel Leɛmara, Iwaḍiyen, nnan-d yewweḍ leɛfu Rebbi-ines, ssawalen-as Bwic, ad d-nini kan ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, yusa-d Rebbi, ad nuɣal Rebbi, yedda deg ubrid i gara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-irḥem Rebbi. Voilà, donc c'est kini, c'est des informations ici, ad nfak tadwilt-nneɣ, kini, l'essentiel de l'information, akken teẓram, nniɣ-awen, en plus les informations i d-nettawi sya u sya, llant tid i ɣ-d-tettawim d kunwi, tzemrem ad aɣ-d-tefkem des informations. Ad d-iniɣ kan yiwen, iḍelli, il y a un enregistrement sonore, malheureusement, yemḥa-yi, acu ɣef yemḥa, xaṭer xedmeɣ, relancer le système. Ur ẓriɣ ara ma d Ɛumar neɣ anwa i d-issawlen, yexdem-d un message, ur t-enregistriɣ ara, ur t-id-uqimeɣ ara, ur t-id-téléchargiɣ ara. Nwiɣ ad t-téléchargiɣ, umbeɛd ɛawdeɣ la réinstallation, donc walaɣ-t ixdem-aɣ-id dihina, ixdem-aɣ-id awal, yenna-d ur d-sɛeddaḍ ara, en quelque sorte, le sonore-ines. Ɛiwed ceyyeɛ-it-id, ɛiwed ceyyeɛ-it-id, ad t-id-nesɛeddi, il n'y a aucun problème. D Ɛumar, Ɛumar n Lezzayer, yenna-d, vous passez pas les miens, a Dda Muḥ, ur ẓriɣ ara d acu, nniɣ-ak ɛawdeɣ relancer le système Viber parce que yettbloki-yi. Aṭas i d-issawalen, aṭas les messages, donc yettbloki bac pour le relancer, ad yeffaṣi akk les messages. Donc sinon, ur zmireɣ ad fetḥeɣ le Viber. Ilaq ad teẓrem belli akkagi. Twalam-iyi-d, ɛyiɣ cwiya, atta tewweḍ d 11, mazal dqiqa. Tura, c'est normal, hein, c'est l'âge nekkini, ṭṭfeɣ-d yid-wen 2 tsaɛtin, ass-akini, lḥemdullah. 2 tsaɛtin, qeṣṣreɣ-d, aṭas i d-yessawlen, akka tettwalim dakini, Ṣaleḥ di Balwa, Rabaḥ, Musa di Lɛaḍer, Ṣeddiq, Si Lxider, Ḥamid Iferḥunen, Caɛban, Ɛmar Ǧilil, Ɛziz di Paris, Lunas Naṣer, Ɛebdennur, Caɛban, Ḥamid, Samir, Muqran, Belɛid, Crif, plus wid i d-sɛeddaɣ dihina, Meḥmud di Montréal, Nabil di Paris, Tewfiq di Lyon, Ɛli diɣenni. Donc, aṭas i d-isawlen, tanemmirt-nwen, tagi d tadwilt-nwen. S yis-wen ara tamɣur, s yis-wen ara, ncallah ur tettuɣal ara deffir, ad teqqim kan akka, ad tennerni, ad d-rnun wiyiḍ, ad tennerni. Ur ẓriɣ ara wakini ad tt-id-sɛeddiɣ d aneggaru, imahat, xas yeɛni newweḍ ar taggara n tedwilt, ad s-id-nsel anwa wakini. Azul. Azul. Lɛeslama, aniwa? A Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, lɛeslama-k a Caɛban nniḍen, deg ṣṣbeḥ i k-nettqellib. Azul a ɛemmi Muḥ. Amek i tettiliḍ? Sslam ṛṛeḥma i Ɛmara Menǧel. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Oui, oui. Isem-is Bwic, Bwic-agi ma ad yaweḍ ṣṣbeḥ. Ma ad yeɛjeb, ad yaweḍ ṣṣbeḥ, ad igari akk Bwic deg Waḍiyen. Ad teccarji, ad tejmeɛ akk lɣaci, akken ad tt-yawi ẓẓali am le 1er novembre. Voilà. Mais pourquoi la déplacer, surtout des machines Jean Bouget. Oui, hein. Tura argaz-agi ula Bwic, Bwic, ur t-tettu Bwic. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, surtout netta yekker-d aṭas i d-yekker di Tyaret, parce que la famille di Tyaret, voilà. Oui. Voilà, ana win ad teṣṣayeb, dɣa iṭerḍeq akk. Wallah, voilà. Voilà. Tura, nessaram i JSK afud igerrzen akked Rraǧa. Ncallah. Nekni tura, mačči d akk ma ḥedd nawi, la préparer, préparer. Oui. La préparer, tura ma nebɣa nerbeḥ, pourquoi pas nerbeḥ, ara nerbeḥ ara. Bien sûr. Ma mustaqil ɣad préparer, ma la direction JSK, kuyna nlɛeb 3 ans, 4 ans, 5 ans, voilà, ilaq ad nerǧu, ad ssiyin akk l'équipe, des erreurs llant, mačči d ḥma yeḥmin JSK, peut-être les erreurs, kulci ad rectifier, ad gerrzen des choses. Ilaq ad nqelleb, ad neffeɣ yeɛṭi. Mačči la Coupe d'Afrique ad nawi, mačči championnat, mačči la Ligue. L'équipe-agi ad tpréparer, ad nastri maintenant, d'avance, n'est plus chez moi. Alwani. D awal lɛali. Voilà, tanemmirt-ik a ɛemmi Muḥ, tanemmirt-ik i Iqbayliyen, d ma llan, JSK kan ma llan, afud igerrzen dayagi, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Aya, beslama. Bonne nuit. Aya. Tanemmirt, tanemmirt-ik a ɛemmi Muḥ. Donc, akkagi, voilà, nesla-d aneggaru, Caɛban nniḍen, d-yewwin awal ɣef wayagi. Nniɣ-as kan, pratiquement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, je suis désolé, balak ad bɣun aṭas ad d-ssiwlen. Azekka, pendant le match, yezmer lḥal ad nexdem le direct, ur ẓriɣ ara ma ad ruḥeɣ ɣer lestad neɣ xaṭi, parce que dans les conditions ideg lliɣ, conditions physiques, ugadeɣ ur tt-supportiɣ ara. Ma ur ruḥeɣ ara ad nexdem un direct pendant le match, u diɣen après le match di 9 d asawen. Pendant le match ɣef 5 ad d-nili dakini, anda ad d-nawi awal, ad d-netbeɛ le match ensemble, ad nwali, justement, balak il va être télévisé beIN Sport comme d'habitude. Balak ad iɛeddi diɣen di la chaîne, bla ccek, la chaîne tmaziɣt, tmurt n Lezzayer, balak ad iɛeddi dinna. Donc, ad nkonfirmi, azekka ṣṣbeḥ ad wen-id-nkonfirmi akk les informations akini, anta la chaîne i ara d-iɛeddi, wid ur yezmiren ara ad d-ruḥen ar lestad, donc ad t-walin di télévision, u nekni, c'est l'occasion diɣen ad nkumunti en direct, nexdem tadwilt, rien que pour être, bac ad nwali le match lwaḥid, gar-aneɣ, ad nqeṣṣer, ad nettwali le match, en même temps, ad nexdem-itt déjà akkagi, donc, ad nettwali le match, en même temps, on va discuter de l'évolution le match. Ma ur ruḥeɣ ara ɣer lestad, tura ad waliɣ azekka, melmi d-tewweḍ tmeddit n wass, donc ad waliɣ est-ce que zemreɣ physiquement ad ruḥeɣ ad d-ḥeḍreɣ le match. Ma walaɣ ur zmireɣ ara, il vaut mieux, nekni à notre âge, ilaq ad nettḥadar kan iman-nneɣ pour éviter ad nernu un problème i la JSK dinna, mbeɛd ccer, ad yeɣli yiwen, ad idewwex, ad yuqem, mbeɛd évacuation, et cetera, et cetera. Axir yiwen ad iẓ, akka am nekkini, ma ẓriɣ iman-iw ur zmireɣ ara, ur ḥerṣeɣ ara iman-iw. Ḥemmleɣ liser, kerheɣ leɛṣer, deg zik-iw akka i ttwaxedmeɣ. Voilà, d waki kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, a ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, qqimet branchés ɣer Kabylie Télévision. Daymen ad ilint les vidéos, akka ciṭuḥ a wen-d-sɛeddiɣ la vidéo i d-wwiɣ dagini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, d yiwet la vidéo ɣef Yennayer, amek i t-sɛeddayen di tama n Lbeyyeḍ. Lbeyyeḍ, yella yiwet lǧiha di Lbeyyeḍ, xeddmen Yennayer, Yennayer xeddmen-t akken t-nxeddem nekni ḥseb. Yella deg-s lkuskus, seksu, yella deg-s, akken i t-id-sfehmen. Ad twalim, ruḥen-d ar dagi ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda sersen yiwen uqiḍun, u diɣenni amek sfehmen-aɣ-id amek i xeddmen latay, amek i ssewwayen latay nutni ɣur-sen, yesɛa un goût un peu spécial latay-nsen n Lbeyyeḍ. Donc, d yiwet la vidéo, a wen-tt-id-sɛeddiɣ akka ciṭuḥ, melmi tfuk tedwilt-agi, ad tt-id-heggiɣ rapidement, a wen-tt-id-sɛeddiɣ. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad nsel i générique-agi-nni, en même temps ad d-waliɣ, ad vérifier akk chat en direct-ina, ad nekkes ayen ilaq ad t-nekkes, xaṭer nebɣa ad neǧǧ lxedma d tazedgant, donc ad nwali anda wid tiswiɛin ttawin-d, llan kra i d-ikecmen akk ur ssinen ara même pas d acu-tt l'émission, ad d-ikcem, tiswiɛin ad d-ittḍeggir kra n wawalen akkagi, donc ad ten-nekkes widak-nni. Ma d wid d la critique d ayen, normal, la critique, critiquer, wi bɣan ad ikritiki, ad ikritiki sans problème. Donc, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.